Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. When building is your mission Make the right decision We got everything you need Open seven days a week Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí. òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Las mi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi Loto, loto, loto. Insta cash. Loto, loto, loto. Gane. Loto 5. Katochi one Multi es lucky 3. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aruba un felis merdia, bon bini den un noticiero mas di Enfoke. Awe nos ta djaweps y nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Manera semper nos ta gradisí Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit, si bo ta bai kome un bon probecho y nos restaurantnan t'ei pa bo. Bai awor aki bai Red Fish bai kome. Nan ta warda bo. Nan ta keda na na Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero 66 66. Bo ta haya mochi di piská, filet di piská, kabaron, piská kora hent'é. Tur esaki nos ta prepar'é pa bo saboriá. Nos ta habrí kaba fo'i trempan i nos ta bai te ku dies or di anochi na Red Fish. Aroneis Food Express den Lifen. Kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn pa un tayó di kuminda saká bo dilanti. Bishitá Aroneis awe mes. Wendy's, salada, baked potato i galiña hasá ta warda ariba bo aya na Wendy's. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines esun mas popular ku su fried rice sabroso ku ta warda riba bo na e momentonan aki. Esei ta Kowloon Restaurant. Tambe bo por haya bo kòt small, bo nasi goreng special i hopi mas ku nos tin pa ofresé bo. Bo por sinta kome den Kowloon, nos ta sirbi bo na bo mesa den nos dining room. Pero tambe bo por yama 582 49 50 anto nos ta prepara e kuminda pa bo pasa busk'é. Come dushi, come bon, Kowloon Restaurant ta warda bo. The Grand Fish ta keda na Coral Plaza, dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon di The Grand Fish. Pasa bishita nan un rato, nan tin nan special awor aki, te cu tres or, special, y nan tin e regular menu tambe cu ta warda ariba bo. Subway, eat fresh, eat healthy, esey ta cu Subway tur caminda rond di nos isla, e sub E wrap e salada ta warda bo aya na Subway. Café Marielí, cuminda crioyo Arubiano, estoba Arubiano, 583 1889, Café Marielí, net pa norte di e retorno di Ponton. Marina Pirata, Marina Pirata ta habri seis or di atardi y bo por sinta come trankil bo pisca sabroso na Marina Pirata. Bay bishita nan, nan ta warda riba bo. Pa asina bo pasa komo un rato, seis or djawe tardi, wak e baha di solo i disfrutá di un bon kuminda. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria, e jackpot di loto, awe loto di dia ta na 103 mil florin. Loto 5 pa djasabra, 235 mil florin i ku 4 florin abo bo gané. Tambe mi kier rekorda bo ariba e Mini Mega Plus, E premio ta un miyon shen mil pa mañan djabièrna i ku shete florin bo por gané. Bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó. Tambe bo por hunga bo Multi X ariba bo wega di katochi i Lucky Tree i ora bo gana bo ta multipliká bo premionan ku e Multi X aki. Probechá, kumpra bo numbernan awe pa asina bo tambe gana plaka ku Lotto. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. E ta keda na Gasparito. Number di telefon 586 8989. Esei ta e number di telefon di Marichi Printing. Bo ke print shirt, nos tin tur size. Tur size, tur color y nos ta print loke bo ke, e cantidad cu bo ta desea. Pasa na Marichi Printing cu ta warda riba bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta abri shetor y mei y dje momento e caba, bo koffie cayente sabroso ta warda bo, acompaña pa un tremendo desayuno. Y awor merdia nan tin lunch pa bo, prepara pa bo bin almorsa, bin lunch, bin come dushi aya na Eden Garden cu ta keda na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Bo ke hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon, bai Hardcore awe. Nan tin mashina di cardio, etcetera, etcetera. Tambe Sha Wilson Moore ta e lugá unda abo por laga tent bo glas di outo. Nos por kita tent bieu, pone tent nobo, n'e grado ku bo ta deseá. Nos tin esun light, medium i tambe dark. Shete 37 39 39 ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. Anto bo por hasi bo afsprak y nos ta bende seat cover tambe. Bingo Aruba ta tur djadumingo tin bingo. Anto cinco dja tardi e wega e bingo ta cuminsa. Anto bo por hungu'e na cas trankil, na trabou, unda cu ta. Pasa busca bo karchi bingo pa bo tambe gana placa. Tene cuenta cu prome cu e wega bingo ta saca dies bola di suerte. Y si bo gana bingo anto den bo numbernan ganadó tin un dje bolanan di suerte aki, bo ta gana mas placa cu e bingo Aruba. Busca bo bingo, bo karchi, pa djadumingo awo. Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Caya Grandi. Cerbes Balashi Aruba su cerbes, nos cerbes nacional, tapa cora. Saborie, turista y localnan Ta stim'é. Tapa kòrá. Serbes balashi. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, sí, Pringles. Esei ta ku Pringles saboreá bo chips sabroso. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda ariba e purina, kuminda di kachó i pushi, e dog chow. Tambe e pu e freskis di pushi, kuminda di pushi yen di energia i vitamina pa bo pushi tambe biba bon. Lucho Towing ta takel bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal, 583 14 15. Hasi bo tèst di sanger pa kolesteròl, trigliserides, pa prevení diabetes, tambe pa prevení malesanan di tripa. Hasi tèst spesial di sushi. Un tèst general di sanger nos por hasi pa bo trankil aya na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. E kasino Ku nos adultonan i tambe turistanan ta bishitá pa un awega di mes i wega di jackpot. Bai bishitá nan un ratu. Molen, habrí te ku tres or den siman, te ku sinku or seis or den fin di siman. Bishitá Molen. Gosa, pafó tin un trùk kla ku bo wrap, bo nacho, bo hotdog, bo burger, bo basket, tur ta wardá bo aya na e trùk. Foi dies or nan ta habri te ku ornan di mardugá. Aruba, Food Fair di Birkenstock ta caminda cu abo bo busca bo slof, si, bo sandalia, bo sapato confortabel, ortopedico. E bonnan bo ta haye aya na Food Fair Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Mira nan, slofnan masha bunita mes di Birkenstock. Bay busca di bo awe mes. E clasiconan a cabi yega. Busca bo slof di Food Fair y Birkenstock. Tambe Aruba, mi kier recorda bo ariba backstage. Bo manicure, bo pedicure, ta cosa cu bo tin cu tene cuenta cune. Y na, na backstage salon, nos tin e servicio hasta pa massage bo pia y corta bo huñanan nechi nechi. La Moderna, Pakus di pueblo, paña pa henter famia, bo ta haye aya na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña di calidad. Nan tin masha hopi nan tin masha hopi color di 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 polo pa uniform. Bai bishita nan un rato, paña pa mucha, paña pa adulto, hende homber y hende muhe, paña pa hendenan cu tin curpa grandi, curpa delega, nos tin tur paña pa bosnan. Flus pa mucha tambe tin, sapato tambe nos ta bende. Bin bishita La Moderna, caminda chipi chipi tine, ta warda ariba bo. Aruba corda riba Crown, si abo ta buscando un television flat screen, un freezer, un cooler, muebles, tablet, laptop, tur cos cu bo mester, telefon, nos ta yuda bo yega na dje. Bo ta paga poco poco y esey ta yudansa cu Crown ta duna e pueblo di Aruba. Tambe Aruba, cordando bo ariba loke ta e peliculanan nobo, Alien Romulus, My Penguin Friend, tur esey bo ta haye aya na Gloria. Gloria ta warda riba bo, pa asina abo bin mira e pelicula cu abo ke mira y peliculanan nobo pa bo sinta trankil, disfruta y mira bo pelicula trankil na Gloria na The Movies. Tambe bo ke come bo por haya P.F. Chang, bo por haya Olive Garden, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, mainta tren pan, Starbucks tei, ke coffee e te y un desayuno y bo por sinta trankil tene bo meetingnan aya na Gloria tambe saboreando bo coffee y disfrutando di e espacio cu nan ta pone pa bo. Esey ta aya na Gloria. Aruba, e Do It Center y Super Do It Center ta e cas pa tur loke ta material di instalacion di coriente, pa tur material di palo, biga, plywood, lata, cement, tur esey nos tin pa bo aya na Do It Center. Super Do It Center tin un supermercado Ku masha hopi hende ta bishitá. Nan tin tur tipo di komestibles, nan tin karni, fruta, berdura, pan, belèg, bolo. Pasa un rato, nos ta warda bo na Super Do It Center tambe. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, anto bo ta bo so Bo ke kombersá ku hende? E ta posibel. Un, dos, sinku bo tin ku yama, nan ta atendé bo i nan ta bisa bo tambe mesora unda tin aktividat pa nos grandinan. Aruba Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Nan ta warda bo. Rudolf Arendstraat. Bai bishitá un rato Wington. Bo ta haya tur loke ta e wasbaknan pa pa e baño na kas. Tambe bo ta e wasbak pa kushina, kashinan pa kushina, pa pega na muraya ariba i esunnan abou tambe, manera bo ta mir'é. Bo ta haya tambe e barnan di quartzstone, marmer òf granit traha. Nos tin tur muebles bunita pa bo, pa bo sala, pa bo komedó, pa bo pone tambe den den kashinan pa pa kamber. Nos tin tambe hopi kos, hopi kos. Anto nos tin layaway plan. Bo ta paga poko poko. Si bo ta mira un kos, ban bisa e kosta 500 florin, riba layaway plan bo ta paga poko poko, e ta keda 500 florin. E no ta bira mas, nan no ta kobra interes pasobra bo tin un layaway plan. I nan ta entrega bo tambe i nan no ta kobra bo pa entrega bo, e ta gratis. P'esei bishita Un rato na Wing Tun Home Center, nan tin tur tipo di weya, tur tipo di glas, tur tipo di tayo, pa bo sirbi kuminda, atendé bo kuminda tambe. Esei ta na Wing Tun, ku ta habrí den Rudolf Arendstraat i ta warda bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un airco nobo? Awel, si bo ta pariba di brug, e airco ku bo ta buskando bo ta hay'é na Cool Squad na San Nicolas. 568 95 93 ta e number di telefon di Cool Squad na San Nicolas. Bishita nan, nan ta warda ariba bo awe mes pa bo buska bo airco. Aunty N, bo tin gana di come pretzel awe di cinnamon of no solamente di cinnamon pero tambe bo tin gana di come un pretzel di pretzel dog of di cinnamon, pepperoni, jalapeño, keshi etc. Bai na Aunty Ann's. E ta keda na Alhambra, si, einan e ta situá i nan tin lemonade masha dushi mes i bo por haye den un combo style tambe. Bai bishita nan un rato pasobra nan ta warda riba bo. Candle oil, e mihó azeta, e butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Motor, azeta pa motor di boto, motor di auto. transmission, etc. Etc. Candle oil, e mihó azeta. Big Wheel Lottery, bo ta kumpradó di katochi di dos, tres i kuater sifra, bo ta hunga sorteo di diario Super Four i Super Five. Awel e ora ei mi ta invitá bo pa bo pasa na un dje loterianan di Big Wheel Lottery kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, kumpra bo numbernan i gana i kobra. Bon bon prijs tambe, bon e premionan ta gordo. Ecotech ta kaminda ku abo bo haya bo baki di sushi, baki sushi grandi pa bo hasi limpiesa den kurá, rònt di kas, benta material di konstrukshon òf tambe nos tin e baki pa asina abo por e bo kas residensial òf baki na bo negoshi komersial. Tur esei ta servisionan di Ecotech. Taco Bell ta warda bo i Taco Bell ta keda na Noord, Sasakiweg, Kinikini Building patras di Korte i tambe na Santa Cruz. Pasa Taco Bell, saborea bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, bo chalupa, bo flauta, combo of su so. Bishita Taco Bell awe, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. All to Car tambe ta ei pa bo, All to Car ta warda riba bo, anto All to Car kier a informa bo awe cu nan tin pa bo e autonan electrico y tambe e autonan SUV di Changan cu ta bay di un prijs special cu descuento di 7000 eldo, un stock cu nan a haya awo, y descuento di 5000. Bay cumpra di bo awe, bay cera bo deal aya na All To Car, bay cu bo auto, bay test drive e auto y cumpr'e. Dolce Express, einan ta kaminda ku abo por saboria bo pasta. Sí, krea bo mes un pasta. E pene, e linguini, e fettuccini tambe t'ei. Esei ta na Dolce Express, e ta keda na Palm Beach. Pariba di Local Store e ta situá i bo por pasa un rato, nan ta warda bo. 566 35 85 ta e number di telefon. Y Campeon Self Service, cu ta corda bo cu nan tin pa bo tambe e, e pisca, e mochi di jampou. Corda bo, mañan ta weekend ta cuminsa. Mañan ta fin di siman. Anto mi kier a bisa bo, bo pasa na Campeon, busca bo mochi di jampou, mochi di pargo y filete di pargo. Filete di pargo, mochi di jampou y mochi di pargo E filet di pargo ta warda riba bo. Si bo yo pica temperá, na campeon bo ta hay'é. Prepará kla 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 pa bo, ruman. Kla pa bo. Esei ta si bo yo pica temperá den su bòter. Banana pa bo hasa tambe tin. Banana pa bo hasa i saboriá. Tur esei ta na campeon bo ta hay'é. Banana pa bo hasa. I mainta trempan bo ta haya bo pan dushi, tambe fresco, crioyo, horná na cas den forno. Bo ta haya tambe si bo ta deseá. na aya na Campeon bo ta haya mainta tren pan shotor y mei, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Pasa Campeon, Campeon ta warda bo ku bo piská pa bo prepara mañan djabièrnè ku ta weekend bo tin bo piská riba mesa pa bo saboreá. Bai buska di bo. Aruba, laga mi kuminsá trese algun informashon di, aha, semi, laga mi da un slòki awa aki pasobra bo mesa. Eh, sabroso ku kita Aruba. Bebe awa ku ijs, ku ta baha bon. Ta fresca. Tende, bo sa ku poko di nos a trese un ko dilanti, djungai. Anto, anto e ta, e ta, bo ta kòrda e gai Alexis? Alexis Geerman, Esaki ta e gai, pone potet pa mi, pone potet pa e pueblo wak e. E gai aki ta un grapjas, un payaso ku ta dal hende abou masha duru mes. Dal hende abou masha duru mes. Anto e e kon ta bisa? E ta dal hende abou masha duru mes I i e ta bin papia bo bunita, e ta papia bunita, e ta konvensé bo ku e por rende bo plaka ariba stock market. So e ta kohe, e ta mustra bo ku su laptop, ku su konan traha nechi, anto ora bo kai den su wega, ku bo dia bo pidi e plaka, bis'é bo ke plaka bek òf algu, Ku tur e ta bisa bo kada biaha ku e wak kon ta bai ariba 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 ke meta e kos ta bon stock market ganando plaka ku kiko pero ora bo bisa nan mi plaka e ta duna bo bo komprende ke mi gai kita dal tur hende abou basta plaka i poko tempo ei el a kai sera no el a kai sera pero mi ta manda un par di potret aki nan pa bo mira el a kai sera bia pasa kaba nos mes a ko pero bo mes sa e strafvordering nobo ta pone ku e strafvordering nobo ta pone ku nan ta lag'e bai. Despues un par di dia, no ta tene largo, pero e chubato aki, e chubato aki, na mi pone aki nan pa nos amigo Alan pone riba pantaya tambe pa bo lesa. Ora ku nan a lag'é bai kon el a bai bek den e chat group, el a bai bek den e chat group di e e hendenan ku ainda ta lolo di awa keriendo den su weganan, ya. I nan no ta haya plaka, bo mester tin un par di hende tin ku ta ku ta manera gaña sostené no. Anto segun nan ta kono. Anto e guy aki, kòrda bon, pa tur e lastra ku nos a dun'é, el a ke di bin demandá nos i nos ta wardando pasobra den e chat group e ta bisa nan ku e ta pasobra nan bis'é pero bintikuater ora dal bo duru. E di no e hende ei ta fake news, nos ta bai mi ta bai atendé ku nan tambe i mi ta mustra bo ke men e ta bisa ki nan èk bia esaki ta e dia el a sali bia pasá pasobra awe mainta nan a detené atrobe awe mainta. E team di recherche a pone man riba dje atrobe. Alexis Herman, dal hende abou duru ku plaka. Anto gaña nan ke ta riba stock market. Awor nan pidi e plaka bek, nan e ta ko. Ya pasa di un par di keho, nan a detene, nan a lege bai. El a kusa konta yin storia ku di nada. Awel, awor ki mas keho a drenta, nan a bole, e ofisier a duna order pa detene atrobe. Anto, e ta bisa ki nan, por ehempel, Actually, esei ta di biaha pasá ku el a sali, no? Actually, ayera mi a sali, full un BS, niun proof kontra mi at all. Guy ku a denunsiá mi puru verbal i ami ta dropping proof ariba tur di nan. Kaminda guy ki ta dal bo palabra na nechi, bo sa. Guy grandi ta. El a bisa nan tambe, ora nan a bis'é, ah, no matrix alone, bo sa, matrix is after, after you bro, trying to change things here. Bo sa, guy ta manera, a bisa nan ku ta manera loli awa, pasobra nan, oh. El a bisa nan, Hari so, el a bisa den su chat, Hari so ma hari bro, desde eiden mi tabata sa tur kos pasando afó. Mi tabata manera Pablo Escobar ba sinti eiden ora nan detené mi. Abogado, fiscal, hues, nan tur ma howon keda trankil i mustra proof. Nada kontra mi. Mi ta bisa, guy ki ta echt. Anto. Anto despues di boy, un un hende a bis'é, un tal, ah no, el a bisa nan, Boy, parti bo amigunan a bira masha felis ku e notisia ku bo a kai será, pero ban pa Bayom, despues e di bintikuater ora, pff, niun hende ta wòri ku nan, kuenti nan a detené mi, etsetera. Ami mes a bai saka rishershe i mi mes a pasa e wikènt. Pasobra e investigashon no a kaba, e mes a bai, anto e mes a pasa e wikènt na warda, pa asina nan a detení, e mes a koperá ku nan, e mes a bisa nan ser'é, ke men sigur e ta bisti nan. Anto djaluna mi mester a sali, anto e gai a bai gaña kos na rishershe, mi a mustra rishershe, wak e gai aki ta gaña boso gewon, manda kos fiskal, laga mi sali trankil, ke men e gai ta manera keda riba e wega di hunga ku e hendenan ku poko skol ku ta dal nan abou, ku e ta dal nan abou. Ke men E ta bisa ki nan tambe, por ehempel, um, abo, e, e, un chagain ta bis'é, ora papia di 24 ora, what a G, bro! Hombre, de, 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 papia, un nan papia palabra malo, mi sa kiko, mi sa kiko dem fake news. Um, bro, ok, despues e di ku nan, um, E si, e di, e di, un otro di kuné, Sè, bro, asina me, di promé momento mi tabata sa ku bo a bai recherche duna bo banda di medaya, pero bintikuater ora ke men Pablo Escobar a kai será aki. Anto despues e di, Kere mi, mas lat mi ta bai duna un proper explanation di kiko di bèrdat ta pasando, djis pa boso sta updated. Esaki ta e hendenan ku e ketu bai e ta laba nan selebro, no? I despues poko proof ta bai drop. Pa mi hatersnan, ku boso sa kaba ken nan ta. Ma bin haya sa par di kos. Uf! Ruman, proof ta bai kai duru awo. Ok. Anto despues e ta sigui bisa, Kere mi bro, e kos aki ta bai rementá duru duru ruman. Ayera m'a sali bai kas relax i papia ku famia, ku mi kai ki ta yen di drama ku yen show e ta no. Anto, e. I ma dal un seti, un call, awe lanta tira un buy ariba gold pa un investor, yen di ko di di ku ta invest di invest plaka. I mas lat mi ta duna un proper explanation pa boso i mi tin ku duna un proper explanation na mi investors pasobra e plaka di e meneer nunka wòrdu estafá. Ta djis e broker ta hasi fastioso, pero awor mi sa dikon, mi sa wak kon mi ta handle esei vap vap i mi mester apologize pasobra mi tabata ègt kibra kabes duru Ku e broker, pero mi ta duna mi palabra ku e plaka t'ei i ku proof. Mi ta bisa bo no. Tene ki, despues el a pone tambe, um, By the way, thank you na boso pa e support semper. Boso ta gewoon um, freaking real aki den. Laga mi handle e kos aki no stopa dal drinks ku kopa so uf, ami si a pasa den kos bro. Hatersnan aki no kier wa, no, no kier wak mi bon at all. Men tur e konan aki e guy ki a pone den e chat group anto e. Úniko kos ku e no ta kumpli kuné ta duna e hendenan nan sèn ku el a el a estafá nan. Ke men el a estafá e hendenan, esei ta e úniko kos ku e no ta entregá. For de rèst e ta di kada biaha e tin un storia bunita, e ta manda voice note, despues el a traha storia ku nan a atrak'é, el a bisa ta un guy a bin dale despues dilanti su yu, despues un otro den un otro chat el a bisa un otro manda un voice note pa un otro hende, e bisa no, eigenlijk kuater guy a bin, Nan a bin drop mi, e kone e polis ta na altura, nan a bisa mi no keda biba na mi kas, e bai keda leu, nan ta investigando, polis a kohe rond di mi kas pa wak si nan por gara e hendenan. Anto mi mei a bai hospital, el a kohe, el a pinta un kos na su kabes, a hasi manera un sla el a haya, el a pinta un kos pa su anto el a hasi manera el a haya un sla, anto el a mustra nan, hasta potret el a manda, wak wak e sla ku mi tin, mi a bai hospital, bai saka MRI, ku yen drama brother, pero. E ta duna nan e plaka. I mas keho ta drentando ariba su estafanan ke ta hasiendo. Ke men e ta bezig dal hende palo i awor aki un biaha mas el a kai será awe. Ke men shownan hasi mi un fabor no laga hende bin hunga wego ku bosnan. Pasobra e guy ku ta un sweet talker. E ta bin sinta serka bo, e ta mustra bo ku su laptop, usa ku, aha, wak kon esaki bo ta bo ta invertí kinan, e ta mustra bo yen di kos, yen di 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 imágen kon e kos ta subi, kon e ta baha, pero e ta gewoon un estafadó. Anto e ta papia bo bunita i e ta konvensé bo. Tin hende invertí 5000, 6000, te hasta 10000 dòler pasobra nan ke rende nan plaka riba stock market. Anto e ora ei e guy aki no ta un guy ku ta riba stock market. E ta gewoon usa e e kos aki pa dal hende abou. Anto ainda ta keda papia bunita e koni, pero tipo hende asina aki brother ta hopi peligroso i hende asina aki na Aruba nan ta na bida. Otro kaminda keremi nan lo a traha kuné kaba. Si ta bai Kòrsou mes ke dal hende abou asina aki. Nan lo a rek su son masha dia kaba pasobra e bou no ta hasi wega. Wèl, esei ta loke pasa. I mihó bo keda será, ruman, mihó fiskal, pero bo mester e fiskalnan aki ta wak ko, despei dos tres dia, nan ke men esei ta e strafvordering nobo, nan ta ko laga nan bai despues ku nan a kaba di duna deklarashon. Pero aki rato e ta sali por ta aki dos tres dia e ta bolbe sali, kisas, mi no sa. Anto djei ta bin bisa bo mesora tambe ku e ta bisa bo ku No, nan laga bai trobe, pasobra atrobe no tin prueba kontra mi. Ta puru hende nan fake e kos. Pero e plaka ku nan ta buskando, e plaka ku doño di kurpa a duna bo ta buskando, bo no ta dun'é. Ante ora ei, seke mi bo ta estafando hende. I e nos ta keda eksponé bo. Bo ta sali bintikuater ora, bo ta sali den foke. I si bo no ta gusta, bo por demandá nos. Pasobra bo a bisa nan den e chat tambe, bo ta bai hasié. Pero nos ta wardando ke tu bai. Pasobra nos sa ku ta bèrdat ku nos ta papia. I anos ta eksponé Hendenan manera bo ku ta dal hende abou, pasobra nos no ke mas víktima. Hopi hende ta traha duro pa nan plaka, anto abo no ta kere ku bo ta bai dal hende abou di es forma aki. Esei ta loke ta e detenshon di Alexis Geerman atrobe ta detení pa estafá hende. Shona nos a for di parlamento pasobra ya foi trempan caba aparentemente tin reunionnan cu e minister Ursel Arends, Ursul Arends, no kier pe ta un reunion publico. E kier mas bien pe ta un reunion, segun mi, Comision Central, si mi no ta hera, pero Marco ta bay splica mas riba djele, e kier pa ta un gesloten, pasobra den un reunion publico nan por presenta un mocion cu kisas por tin consecuencia pa e minister. Esey ta e cos. Un mocion di desconfiansa pa loke ta haciendo cu e taxinan. Ke men entra duna nan espacio p'esey. Anto mi no sa si parlamento mi ta kere mester por tin suficiente pelota pa asina cambia un cos y haci e reunion publico cu ta bira un reunion mas fuerte y stabil. Pero Marco Espinosa de Cangaguala ta para dilanti porta di parlamento pa asina trece e prome informenan ariba e asuntonan di taxi. Mi no sa cuanto taxista tin sinta ahi den, por ta Marco por splica. Mi no sa con ta bayendo ahi den. Pero awor ki Marco Ferdinand lo bay conta nos. Marco adelante, con cos ta ruman? Speed, danki pa e pase. Asina mes nos ta bibo aki for di Parlamento ta diesdos ora y 39 di merdia y for di nuebe or di mainta Minister Ursula Arends a crusa su tunnel cu tin entre Parlamento y e locual ta Bestuurskantoor bin pa asina aki atende cu e parlamentarionan cu ta naturalmente paden manera bo a menciona den un reunion porta cera. Minister Ursula Arends a haci un peticion pa mira si e reunion aki por wordo haci. públiko, òf den otro palabra no un reunion públiko pero un enkuentro públiko. Tambe tabata tin mas frakshonnan ku aparentemente a purba di haña esaki tòg pero no a logra pasobra señor presidente di parlamento Edgar Vrolijk, manera nos a publiká ayera riba binticuatro hora dot com, a remarká ku ora ku tin un reunion di komishon, Den kaso aki un komishon fiho di transporte i komunikashon, e presidente tin ku disidí e ora ei si e ta bai honra e petishon aki òf no. E presidente di komishon ta señor Kamperveen, di kual e petishon a wòrdu tratá i a wòrdu mandá na esun ku a pidi e reunion. No no bai lubidá ku esun ku a pidi e reunion ta señor Hendrik Tevreden di frakshon mep. Ora ku a aserká señor Tevreden pa mira si nan por kombertí e reunion di e komishon den un enkuentro públiko, un openbare bijeenkomst, aparentemente no tabatin nesesidat ainda pa hasi esaki. Pues, den konklushon e reunion a keda uno porta sera. Apesar ku Minister Ursula Arends ayera a bisa e taksistanan ku esei tabata su intenshonnan, no a logra i tambe ayera nos por a mira frakshon avp a entregá un petishon pa hasi un yamada na e presidente di parlamento pa yama un reunion públiko e ora ei, no un enkuentro públiko, un reunion públiko pasobra e diferensia ta un enkuentro públiko bo por Solamente informá. Minister ta informá i parlamentarionan ta hasi algun pregunta i tin biaha tin un di dos ronda, tin biaha no, pero den un reunion públiko e ora ei sí e parlamentario por trese padilanti e moshon i esei ta e moshonnan ku sigur ta kere e frakshonnan di mep i rais tin miedo pasobra e ora ei e frakshonnan ku nan mester bai vota i mira i e ora ei bo lo tin ku bai midi e sosten ku kisas Minister Ursula Arends tin òf no tin den Parlamento pa lokual ta su maneho. Pues asina leu e situashon no a yega, awe e reunion ta gewoon sigui manera ku tabata planeá kaba pa algun tempu, un reunion pa lokual ta un reunion porta será di e komishon fiho, no e komishon sentral, komishon fiho di transporte i komunikashon ku ta atendiendo ku Minister Ursula Arends. Ayera por sierto Speed, mi mester remarkaba ku mi a bin kinan na Parlamento, mi kere mi ta keda largo luga e reunion no a tarda ni binti trinta minuut, un partner di lokual tabata e stakeholdersnan, e sinku taksistanan a sali praktikamente binti piko minuut despues di reunion. E otro, un asosiashon di taksista si a keda ku abogado Doris Kantwood, pero Desiree Cruz Hunto cu locual ta e cinco otro union di taxi centralnan sigur no a haya nada na grado e tono cu Minister Ursula Arends a trata cu nan. Nan a remarca cu nan a wordo trata como mucha, cu Minister no ta baha cabes y pues asina aki sin fin sigur bo por a mira nan ayer ariba 24 ora cu nos transmisionnan en bibo. Nos tambe por a scucha señor Kamperveen cu por cierto tambe tabata ainda no completamente convenci Speed riba locual ta e tema aki di e maneho nobo ku Minister Ursula Arends ke a introdusí. Pero ya kaba bo por mira un parlamentario kaba di sali, señor Miguel Mansur. Señor Mansur, konta nos di bo banda, asina laga mi primi pa graba. Alright, señor Mansur, konta nos di bo banda kon bo ta mira e reunion awe. Mi sa ku e ta sekreto, mi sa ku bo no por bisa mucho, pero ki bo por konta nos? Tin dos kaminda nos dilanti. E un kaminda ta ku partido mep ta guli manda e dos MBnan di Minister Arends abou. I e otro kaminda nos dilanti ta ku Gabinete Wever Croes dos ta bai kas. Esei ta dos kamindanan nos dilanti awor aki a base di e reunion. Mi mi ta kere ta importante pa pueblo nota ku partido mep a traves di voorzitter di Staten kier skonde e bèrdat. E informashon ku miembronan a haña den e reunion aki ta hopi valioso pa pueblo mes. Al final nos ta trahando pa pueblo, ta pueblo su vergunningnan, ta pueblo su transport. Dus mi ta haña hopi lamentabel ku partido mep a skohe pa skonde e informashon ku minister kier a trese dilanti. E mes a hasi un petishon pa un openbare bijeenkomst pa pueblo por sigui e informashon. E frakshonnan den parlamento a pidi pa un reunion públiko kaminda tin e posibilidat di moshon i nos ta wak ku frakshon di mep atraves di e voorzitter a nenga E transparencia cu tanto minister y diferente fraccionnan den Staten a pidi. Dus ora bo tin cu pregunta es kico nan tin di sconde. Dus ya, mi no por bay den e contenido di e reunion, pero e dos caminda tin nos dilanti, of mep ta guli e MB nan manda bou, of Gabinete Wever-Croes dos ta bay cas. Haya mas claridad riba locual ta e cantidadnan di permiso cu tabata tin cu a wheel and deal tur e temponan aki, paso Kora, puntra asa Mister President, ke men ku el a djis wak un par di papel ta suai i riba, pero parse ku niun hende a bisa bisa, ey, laga mi bai wak e papelnan. Sin divulgá e kontenido, m'a wak ku kosnan a sali den prensa ayera i di loke mi ta komprondé tur esei ta verídiko. Dus realmente nos ta wak un situacion cu un dia prome cu eleccion un cantidad di permiso a ser emiti, 96, mi ta ta 164, 96 di nan a bay pa un solo persona. Dus e ta mas ehempel di e corupcion structural cu nos tur conoce na Aruba, ta mas ehempel di friends and family. Sigur no ta un ehempel di bon gobernacion, ni transparencia, ni integridad. Atrobe bo por puntra bo mes, pero pakico ta te awo e cos ei ta mira luz di dia? Pakico pasonan contra esaki no a wordo tuma prome? E ta obvio pa mi cu tin un guera friu entre mep cu Raiz y ya, esaki ta un topico un ta purba haci daño n'e sostenedornan di otro. Y esaki ta e e siguiente capítulo den esey. Mi ta kere awor si nos yega na un cruzada cu ta un momento di berdad pa partido mep. Of bos ta guli manda dos MB nan di Minister Arends abou of bos ta bay cas. Danki. E ta pues palabra di señor Miguel Mansur saliendo aki cu nos papiando cu binticuatro ora dot com. Manera bo por mira ya caba e parlamentarionan poco poco ta saliendo. E lunch a yega si aki na parlamento dus ban wak. Con largo mas, a comprende rato pasa Speed, mi tabata conversando, so no tur parlamentario a keda full e reunion, pasobra ya caba nan a ripara cu Minister Ursula Arends a bin cu e mesun disco rayado di cua pa tres ultimo siman cu nos ta bin ta scuchando caba. Ayer por cierto mi a haya un rato pa conversa cu Minister Ursula Arends di su pak berde cu el a sali cune, pero el a menciona mi practicamente tur cos de locual tabata den e rueda di prensa caba y cu tabata conoci, pero Speed, Un rato pasá mi a kombersá tambe ku algun parlamentario kaba ku tabata naturalmente pendiente di lokual ta e reunion aki, pero promé ku esei mi tambe tabata tin un oportunidat pa kombersá ku señor Otmar Oduber ku ta un figura aktualmente purbando di profilá su mes mas pa lokual ta polítika despues di ku el a bai un rato For di radar, awor ke e ta back in the picture, pa par di luna kaba nos ta bin ta skuchando i biaha aki e ta minister, no lubida no, e ta minister, ex minister di transporte i a pasa kaba ora ku minister Ursula Arends a menshona ku tabata tin e ultimo kuatro ministernan di transporte den pasado, tres di nan ta sospechoso, e no ta bai bira e di kuater sospechoso, e ora e man puntra mesora e ex ministernan di transporte, hey, boso a hasi algo robes? Pero awe minister of ex minister di transporte Otmar Oduber a sali y a bin duna nos un declaracion pa asina aki tambe nos por a scucha di su banda kico e ta pensa di e desaroyo aki pasobra e ta hopi preocupa y e den pasado tambe a yega y haña su mes ta atende cu diferente keskes cu e taxistanan. Belasting bek. Esey ta masha facil, bo no mester un ley, bo no mester nada. Mi ta jammer cu ta hinca tur e conan aki como argumento pa purba sostene un acto ilegal cu e minister ta haciendo na e momentonan aki cu e MB. E MB aki mester worde ingetrokken, e MB aki ta contra ley, mi ta mi ta spera awe e parlamento manda e mensahe duidelijk pa e minister, hende, bo ta actuando contra ley, bo tin cu trek in, esaki ta e mensahe nos ta manda bo, trek in, bay sinta na mesa y na final di dia bo ta dicidi kico ta sosode. Den pasado mi persona a haci hopi cambio. Pero e cambionan aki semper a bay den dialogo. Nunca bo ta pone den un forma dictatorial. Kòrda bon, ami ta minister cu a prohibi por ehempel right hand drive pa wordo gehuur como V-cars of como taxista. Ami ta minister cu a dicidi cu den un beleid caminda cu nos a prohibi cu autonan mas bieu cu cinco aña por wordo verhuur. Pasobra nos ke drecha calidad, nos tin cu bay den un turismo di calidad caminda bo ke pa e autonan cu ta riba caya ta autonan corecto. Mi ta minister cu a sinta cu nan pa loke ta trata invoerrechten. Hasi añanan ménos pa taksistanan por ta tin outonan mas nobo, mas nèchi, mas mihó pa brinda servisio. Tur den diálogo. Ami ta minister ka tene un referèndum bou dje taksistanan dia ku era kambia di sinku pa shete bèk. Bos tur ta kòrda ki m'a hasi? Ami no ta bai tuma e desishon ei. M'a laga e 450 taksi na e tempu ei bai vota na DUPV i e tempu ei a skohe pa mantel'e na sinku i no bai kuné bèk na shete. Ke men bo mester tin diálogo, bo mester kombersá, bo tin ku papia. I naturalmente bo mester traha na benefisio di komunidat, pero aktua kontra lei den un NB, un MB ilegal, ku no ta nesesario p'e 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 meta ku bo tin di ku bo ta bisa ku bo no ke duna hendenan mas nan famia, ante e ora ei bo mester tin e kohon komo minister, usa e lei ku bo tin kaba i tuma e desishonnan aki. Pero bo no por perhudiká e taksistanan pone nan den un insertidumbre manera ta tumando lugá na e momentonan aki, pasobra hopi biaha kiko ta sosodé tambe i mi ke para un rato tòg ketu riba esaki finalmente desde mi banda. Minister bisa no, den pasado ministernan a tolera pa konan ilegal, konan koruptibo tuma lugar. Tende un taxista ku ta disdi ku e ta haya ok pa e por transferi pa un famia un kostwinner di dje, anto e tin un auto ku el a e no a paga invoerrecht riba dje, e ke inkluye, e ke bendele den momento ei na esun ku ta tuma over su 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 taxi vergunning, no tin nada ilegal, nada ilegal, nada koruptibo ku nele. E ta e konsenshi i mentalidat dje minister, pasobra si e minister sa. Aki, Minister Arends sa ku si bèrdat ta bende vergunning, e mester bai entregá keho na Ministerio Públiko e ora. Pero bo no mester papia un kos anto generalisá. Den tur makutu semper tin apelnan putrí. Semper. Pero bo no por generalisá riba e totalidat pasobra hopi taksista ta hasi nan bèst na Aruba. Tin espasio pa mehorá. Masha hopi mi a skucha un idea, por ehèmpel, di komersiantenan uní pa introdusí Uber na Aruba. Fantástiko! Pakiko no? Bou dje taxi nan mes. Bou dje taxi nan mes, claro. Bo ta cumins'é bou dje taxi nan mes. Taxinan ta operá bou dje un Uber. Cu mañan ora bo ta pará den un rei na Renaissance Hotel, anto bo ta net e siguiente pa haya un trabou, abo ta disidí e ora si bo ta keda warda binti minuut, trinta minuut mas pa bo kohe trabou, of si mi ta kore bai na Bon Bini Festival nan ta wardando un hende pa mi ta sali for di e rei pa mi bai kohe e trabou ei. Na bentaha di servisio di e usuario. Pero e minister aki no tin ningun maneho, no tin ningun vision, no tin ningun pensamento. Ta gewoon loke e kier, loke el a pensa ayer na conte bis'é, e ke introduci sin pia, sin cabes. Esei ta pues palabra di ex minister di transporte un tempo ya, minister actualmente politico Otmar Oduber conversando cu nos trempan mainta aki na Parlamento. El a haña un oportunidad tambe pa conversa cu algun parlamentario lihe lihe pa wak kico ta bay ta nan puntonan di salida, pasobra e tambe kier mira ya caba un solucion na e impasse di e taxistanan. No solamente e tabata critico di locual ta e maneho di Minister Ursell Arends, nos por a scucha sigur cu e dia di awe at least Minister Ursell Arends a haña un sostenedor. Ryson Santos Lanzamiento cu ta parlamentario independiente cu semper ta sa ta critico di locual ta e maneho di Minister Ursell Arends, awe toch wel a keda un poco mas convenci cu e vision cu e minister ke sigui ta uno esun miho pa sigui. Mi pregunta grandi na minister tabata ta si minister ta bai honra e parti aki den ley y minister a bisa cu ta bin un redelijkheidstoets. Esey ta algo cu comision semper lo pone den e balansa, ta bin un di tres MB riba e asunto aki, anto esey ta keda un preocupacion hopi grandi. Awor, locual si nos mester bisa ta cu pafo di e excepcion aki, minister a trese un punto ku ta hopi válido. Tin korupshon den e pais aki, tin nepotismo den e pais aki, tin un sistema di patronahe polítiko den e pais aki. Awor nos por hasi komo si fuera ku e no ta eksistí. Nos por hasi komo si fuera ku nos ta los santitos desde diesnuebe ochenta i seis, i esei simplemente no ta e bèrdat. Nos mester kombatí e nepotismo, nos mester kombatí e patronahe polítiko. I ora ku e minister ta hasi esfuersonan pa kambia esaki, e ora nos mester bin ku seriedat. Pasobra wak, por ehèmpel, e abogado di e taksistanan sali ayera a papia yen kos, pero no a papia di e artíkulo diesinku, no a papia di e eksepshon, no a bai riba kontenido. Esei ta nifiká ku bo ta hunga ku sentimentu di hende, asta di bo mesun klientenan. pa motibonan politico y e cos ey vooral pa bo mantene un sistema corupto e ta algo hopi malo pa e pais aki. Señor Santos Nascimento, den bo banda bo ta convenci ora ey completamente awo si cu e maneho di locual ta Minister Ursula Arends ta, pasobra nos ta ta bisa cu e ta sin pie y cabes, awo ki si e ta klop? Bo sa Marco, bo sa varios entrevista cu bo mes. Bo sa ku mi tin un krítika grandi pa e parti di komunikashon di e minister i nos por bai bèk na e manera kon el a sera dump, e manera kon el a bin ku e kuestion di taximeter, sorry, e kuestion di RWZI, e kuestion di parkeermeters, etcetera. Ke men tin tin e minister riba e área di komunikashon e mester bai haña un tiki lès. Pero ora bo ta wak e intenshon di e maneho pa kombatí korupshon i e solushonnan ku e ta bin kuné den e kuadro aki, ora e kos ta bon bo mester bisa ku e ta bon. Den e intercom. Ya, esei ta pues lokual ta palabra di Ryson Santos do Nascimento aki e papiando ku nos Speed. Si, a lata papia ku mi ku e ta pone un muziek einan duro den e intercom, pero e tabata e tabata sigur mi kier a pasa e e clip di di Ah. minister No, Ursula el a- Arends ayera. pasó- pasó Marco Paso el a manda- Carlos, e minister manda un colega Carlos mensahe. Yedala tin competencia, no? E minister manda un mensahe ayera Sí, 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 pa sí, pa correcto. pa e Pero nos colega taxistanan Carlos paso Yedala wak. tin un competencia. E loke ora ke no por, ora ke no ora ke minister no por bisa nan den nan cara, e ta hasi un video anto a buen entendedor pocas palabras. Ke men e minister ta hunga traha su TikTok anto e ta cherche e taxistanan den ase. Asina ami ta wak e. Por ta e por bisa mi, no ta pa nan, no ta kiko, no, ta pa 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 Marie mama pa mand'é. Paso. Pero mi kier pa e pueblo me wak kon e gai ta tira su puñanan nechi nechi p'e taxistanan. Taxistanan, esaki ta e kontesta di Ursel Arends a bosnan. Kaminda ta bisa bosnan ta fuerte, pero bos ta manda e kangreu, bos ta dobla na kaminda, hala bai atras, reverse back bai patras. Ta asina. Pero a teki pa bo. Ata ata kontesta, ata kon wak kon minister che asina ami ta wak-e, esei ta ami opinion, mi manera di wak-e. Por ta bosnan ta bisa no ta asina, pero esaki ta e forma ku minister traha su tiktok pa manda un mensahe pa bosnan, un chercha pa bosnan. Hari bosnan tambe. Hendenan ku boka grande tambe ta gusta problema. Ora putje kom bij paaltje, nan ta bek mane kangreu. Ah, bek mane kangreu, ah, ora mene kangreu, mi di move mene. Hendenan ku boka grande tambe ta gusta problema. Ora putje kom bij paaltje, nan ta bek mane kangreu. Ah, bek mane kangreu, ah, ora mene kangreu, mi di move mene. Hendenan ku boka grandi bek pa di kangreu. Ke men, ke men oho taksistanan pa boso ta tire, pasobra ta ku nan boso tin problema ora aki, e tin problema ku otro hende. Ta ku boso guera ta, anto ora ke men ku bo sta bin ku boka grandi, awor bosnan a bek manera kangreu. Ke men esaki ta wega ku tin, esaki ta su forma di chercha bosnan nes momentonan aki, pasobra segun e, e ta fuerte pará i tevreden el a manda esaki pa abo tambe, ke men e ke men abo tambe ki ratu bo ta stel di tempu di Ricardo Cruz su kòrtamentu di rabi fli etsetera, bo sta kòrda ku bo ta bisa ku fli ta subi mi ta kòrta e rabo di biaha, awèl aki ratu tambe e kansion ki ta konta pa bo, Bèk manera kangreu, bèk manera kangreu. Asina ki e hòmber ta chèrcha bosnan ora ku e ke manda un mensahe pasobra personalmente e no por bisa bosnan, anto e ta trahe pa den un forma di chèrcha lòs su kosnan ku e ta sinti ku e ta lag'é drumi bon anochi. A Marco, kon kos ta? Speed, hende ta bisa mi ku el a tira pa nos. Pasobra na final esun ku ta tin mas boka grandi aparentemente ta na bintikuatro ora. No den ful e lucha aki. Nan ta bisa ku ta nos, anto ora ku nos a kore bai pa haña un entrevista kuné, nos a bai bèk serka dje. Entonces ome nos a kon pa interpreté, bo ta kòrda abo a pone un kahi webo p'e, no? Entonces por ta awo e webo a bira mayonès. Entonces en todo kaso Speed e ta sigur nos tin ku bai sigui di serka. Ami ta wardando minister Ursula Arends bin kinan, paso atrobe ayer el a bisa mi ku e ta ta kier pa e reunion aki por ta será e reunion den sekreto di lokual ta e komishon pa lokual ta transporte i komunikashon di parlamento ta reuniendo porta será. Mi ta mira algun parlamentario sali, algun otro ainda ta paden, dus mi no por sa si Ursula ta paden ainda of no. Tin un tunnel manera ku sa por ta mi mustra bo. Sa mi ta kere usuarionan no sa of tur sa pasobra mi ta praktikamente biba na e lugar aki. Bo ta mira esaki ta e tunneltje ku Ursula tin biaha ta of e ministernan, no nesesariamente minister Ursula Arends, pero e ministernan ta pasa, anto e ora ei bo no ta haña e oportunidat pa kombersá ku nan. Pero ya, e idea nos no por ta, dus nos ta kon keda wara aki afó i mira si. E minister lo sali. Ayer ayer mi a keda para den parkeerplaats cu Carlos Yedala tambe cu ta un otro gran tiktoker. El nos ta ta keda combersa cune pa wak kico ta su sentimentonan y e ta remarca pues cu situacion di taxista. E ta sinti cu e ta mirando luz na final di tunnel. Ayera un asociacion di taxista a sostene of a lisa yega na algo cune, un entendimiento, pero e otro cinco taxi unionnan no y entonces e ta mira cu e ta mira cu tin desaroyonan positivo. Entonces Esei ta su interpretashon di e situashon. Un rato pasá tambe mi a kombersá Speed ku parlamentario Arthur Dowers ku di su banda tambe a remarká lokual ta e situashon aki. Awe el a el a mainta trempan el a sali un rato pasá el a menshoná mi ku e no ta mira ningun kambio den e aktitut di e minister pero e ta sigur mandando meskos ku bo kaba di skucha señor Mansur Ursel ta mandando un señal duro pa su parti den koalishon. Mi ta kere lo ta bon pa señor Urso splika pasobra esaki no ta konteksto di reunion, mi no puntra kon e di reunion, pero lo bon pa e debate públiko pa e sali i splika dikon e ta permití pa henter e sistema ku e ta yama korupto i putrí keda eksistí miéntras ku bo ta persiguiendo un grupo di hende na e momento aki ku arvan e meta bisa ku no ta tur di nan tampoko ta korupto i putrí, tin algun di nan ku sí no ta drechi pero mayoria di nan no ta bon. Bo ta sali tambe bo ta splika ku tin hopi kosnan ku a tuma lugá. Añasnan largu bou di gruponan aki ku segun bo no ta bon ku ta kontribuí na kosnan hopi malu den komunidat, e mesun korupshon ku bo ta vèn di dje ei. Pero no lubidá ku Ursula Arends ta tres aña minister. Ke men for di dia ku a drenta i i loke ta sorpresá mi ta ba drenta nan ta bisa ku nan a kuminsá un investigashon kontra di un minister ku a sali promé ku bo. Ke minister aki lo hasi diferente kosnan kontra lei. I bo ta bin gaña ami ku den tur e añanan aki bo no a bai mira e ora ei. kiko e minister ki ku a bai promé ku bo a hasi, bo no a bai mira kiko ta e beleid, bo no a bai mira tur e kosnan ku segun bo ta korupto i putrí pa bo akta kontra nan. Ta na e momento aki ku bo ke kambia di e stelsel di duna vergunning, ku klaro e ta e minister i e por hiba su beleid, un otro minister por bin dentro di e margen di lei tambe kambia e beleid i no ta hasi el ni korupto ni putrí, pero e ta hasi el por ta no di akuerdo ku loke Ursula ta pensa. Fèkt ta keda ku abo ta responsabel tres aña pa loke a tuma lugá. Awor aki mi ta mira sierto informashon ta sali den prensa, ma mira e minister aki den prensa bisa ayera ku e no ta na altura di e informashon aki. Anto mi ta puntra e minister kon bo por ta politikamente responsabel pa un departamento, kon bo por ta trahando ku un departamento tres aña largo i na momento ku bo starta un guera ku taksista bo ta kuminsá saka tur informashonnan negativo di e taksistanan aki, pero tres aña bo ta sinta einan i e tres aña ei bo no a ni haña informashon ki ni hasi nada ku nan ni prevení ku kos a sigui bai firmá. Si bo ta bisa ku abo tin outoridat pa duna vergunning, pa trek een vergunning, i bo ta permití pa 20 miyon di debe di belasting wòrdu kreá i niun hende haña risibí niun karta di bo departamento bisando ku tende boso no ta sostené beleid aki i ku por tin konsekuensia pa nan vergunning, e ora mi tin ku bisa ku abo ta esun responsabel di e mal maneho aki i e konsekuensia, segun mi, di e maneho malo ku el a hiba aki i ku por ta ora ku mi ku elekshon ke bin koregí mester ta ku ta hala konfiansa den Ursula Arends aden i partido mep mester mustra kurashi i por bisa boso kiko a nos ta para pa integridat sikiera di loke nos a hasi den pasado i hala e sosten di un minister ku ta yama nan, pasobra laga nos kòrda Ursula Arends ta yamando partido mep na e momento aki korupto i putri. Esei ta pues palabra di parlamentario Arthur Dowers einan papiando ku nos na salida un rato pasá. Di locual ta e reunion cu ta tumando lugar paden porta cera den secrecia. Kinan tur hende ta fluister. Nan no ke bisa masha. Ta fluister, nan ta fluister riba locual ta e maneho di taxi. Y Speed, amo spera cu taxistanan lo ta aki for, bo sa. Na final e unico hende cu ta blokeando caminda ta ami, pasobra for e rest ningun taxista bin awe. Ma kere cu por ta nan lo a bin pa asina aki cosa pep up e parlamentarionan, pero ningun alma los di locual ta e parlamentarionan, ni sikiera e taxistanan pirata a bin aki. Na parlamento de hospital. Mi ta keda warda kinan den sombra si, pasobra bo mester sa solo ta kima duro kinan. Dus e ora ei pa warda ki ora e mas parlamentarionan ta sali. Mi skucha aki aya porta habri sera pero te kon leu ainda ningun otro parlamentario a sali, dus nos ta bai warda. Mi a kombersa mas temprano tambe ku señora Lopez Tromp i el a menshona mi tambe ku sigur e ke duna nos un deklarashon ora ku e sali. E tambe ta preokupa i e tambe ta mira e Comparacion di locual tabata e situacion ora cu a pone e parlamentarionan baha Marisol Lopez Tromp di su puesto. Entonces no sa dicon e ora ey mes presidente a interprete di otro manera. Pero Speed, ami ta keda warda kinan, ami tin naturalmente diferente clipnan di ayera tambe, anecdotanan cu mi por a scucha ayera. Conta, conta. Ha, ta scuchando mi. Saludos, saludos. Bon, e pueblo ta kere saluda nos kinan speed. Pero en todo caso, si, mi tin e clipnan ey, ora cu a laha un chance, laga mi sa si nos a logra pa asina ki nos pa recapitula kico a pasa ayera. Pasobra ayera pa puntra señor Kamperveen con con e cota, Raiz tabata hopi silencio. Di el a bay den reces, el a bay Peru cu speed, pero e no a haya chance pa reacciona. Pero ami a sinti cu Kamperveen no tabata mucho convenci. Hasta Minister Ursula Arends mes, meimei di nos live, a join e transmision, pasobra e tambe keda spanta. E di, Hesu, Kamperveen ta papiando cu 24 ora, laga mi scucha si algo mane Corsou ta pasa. Pero Kamperveen no a bisa mucho, pero si e no tabata convenci. E tambe tabatin preguntanan skerpi den direccion di Minister, vooral pa e parti di falta di dialogo. Dus esakinan ta kono ku ayera tambe mi a puntra minister president te kon leu bo pasenshi ta pasobra ta keda rèk bo pasenshi i mi a puntra tambe si ta laga su sostenedornan kai minister president a bisa mi gewoon flat mep no ta laga su simpatisantenan kai dus pa mi esei tabata un mensahe kontundente kaba di parti di lokual tabata e minister president, di lokual tabata señor Kamperveen. Mi a puntra tambe ayera minister Ursell Arends si e tin lokual ta e konosementu di e evidensianan ku mi por a mira ta skeiru riba medianan sosial, si el a lèk, ta ken a lèk e konan ei, si ta bèrdat òf no. E naturalmente no a kier a menshoná nada si ta bèrdat, si ta no. E men bai puntra esunnan ku a post e. Meskos mi a puntra e tambe atrobe. Ken ta e sospechosonan? Minister Ursula Arends menshoná mi ku ta ta nos tin ku haña sa. Anto mane e no e no ke bisa. Pero en todo kaso nos ta bai sigui e situashon aki spit di serka pasobra ya kaba bo tin e kone ki ta drag on simannan largu i no lubidá no aki pa di dia sèptèmber ta einan mes. Dus nos no sa taksistanan por bo kita keto. Pero mi no sa ki dia e taxistanan kisas lo pensa di reanudá ku nan akshon. Si nan ta bai reanudá ku nan akshon, menshoná ku nan ta bai kanda kamindanan legal pa lokual ta e tema aki. Pero ya ku nos ta papiando di parlamentarionan, Speed, kisas nos por pasa un rato rekapitulá awor si e palabranan ayera di señor Kamperveen ku no solamente pa mi pero pa hopi no tabata dje konvinsente. Como parlamentario mi ta kere mi por sinta apart cu nan pero amo lo prefera di sinta o den parlamento pa mi por scucha nan tur pasobra mi mester bay scucha cada ken apart of no mi no ta mi no ta den e parti mi ta mi trabou ta den parlamento dus mi a invita nan bin idea nan mi a scucha nan nos a scucha basta preocupacion nan tin solucion tambe manera mi a splica bia pasa dus mi ta kere cu ya mi ta pendiente tambe di awe di e reunion ma Komprondé ku el a kaba hopi lihé i mi sa ku e taksistanan a bisa nos ku si minister no bai papia di revoká e dos puntonan, nan no ta ni bai den reunion. I mi por a komprendé, mi ta wak nan pafó, mi por wak ku nan a sa lihé. Dus mi ta suponé ku minister no, nan no a kombersá. No, no, Nan a no. bandoná reunion pasobra nan sinti ku nan no por negoshá ku minister i no ta logrando nan nada. Esaki ta preokupá bo e ora ei kon ta bai sigui i proseder? No, claro ta preocupa mi, solamente bira con cu bay bin ta na mesa bo ta sinta, mi por comprende cierto, con ta bisa preocupacionnan di e taxista, pero mi por comprende e preocupacion di di minister tambe di un banda, cual p'esey mi tene mañana ta bini pa nos por comprende kico ta sucediendo di su banda y con ta bisa pa wak con nos por yega na otro, pasobra esey ta intencion, no, pasobra atrobe bon kier tin mas huelga ke con e pa stroba turismo di Aruba por ehempel. Den e kaso aki atrobe, si nos ta paria òf nò, nos tin ku skucha promé kiko ta e intenshon, kiko e tin ku trese dilanti i pakiko el a trese nan dilanti. Pasobra esei ta hopi importante pa nos tambe, pasobra di mes bo ta bisa mi ta bai para tras di mi minister, pero mi mester sa tambe pakiko mi ta para. Des e ora p'esei e reunion di mañana den komishon. Bo no ta totalmente konvensí ainda? No, mi ta kier atrobe tin kosnan ku por ta por ta mihor. Paso atrobe den mi mocion tambe mi sa nos tin cu reuni cu stakeholders dus Esey no a bay. Esey ta mi pregunta na dje. Mi kier pe demostra mi si e tin un agenda con el a bay dus pe ilustra na mi con el a reuni cu e hendenan aki dus esey ta un preocupacion cu ami tin dus. Ya, y mañan nos lo mira e posible salida di impasse aki? Ami ta spera cu si, pasobra mi ta kere ta na bienestar di Aruba, no? Dus nos ta trahando pa tur hende na Aruba y mane nos ta bisa, berdad bo tin e grupo di taxista, pero bo tin e otro grupo tambe cu ta bisa cu nan tambe ta desea di un dia haña un taxi vergunning, no? Dus bo tin dos banda, bo tin dos banda, tin hende cu ta di acuerdo, tin hende no ta di acuerdo y ta cos di respeta. Mi sa, mane awoki mi a pasa un par di hende di grita, ya, mi ta respeta nan, pero nan tin comprende tambe tin cosnan, decisionnan mester wordo tuma. Dus, y den nos caso pa nos tuma decision, manera Marco mester tres dilanti, E ta un MB di minister, un beleid. Nos ta bai skuch'el i úniko kos nos tin ku hasi si ta e ora si e lei e ta bai hasi influensia riba e lei, e ora nos mester bai wak si ta bin kambio di lei ku nos tin ku vota riba dje, si e ta bon, si no ta bon pa nos bai den e parti ei, no? E tin kambia su proseso. Hopi bia nos ta purba di ta respetuoso i regla e kon na manera debe ser. Dus nos no ta purba ataká òf algo komo ke yam'el. Ta nan derecho. Ta nan derecho pero sa si cu eigenlijk nos kier haña sa tur e berdad tambe kico tur tin su tras, dicon e MB nan, dicon, dus tin hopi cos su tras. Na ingles Piet nan ta bisa put the cart before the horse. Dus awo cu bo a pasa e of bo a pone bo MB, awo cu e MB t'ey y e ta contra ley, Awo bo ke bai dialogá ku e stakeholdersnan, awo bo kier bai vota riba e kambionan di lei. Pero en todo kaso, manera bo por a skucha, mi a puntr'é, mi a puntra señor Kamperveen, pero bo no ta kompletamente konvensí. E di, Met zoveel woorden, nos, no, mi mester a hasi e pregunta meskos ku a hasi Mister Presidente bia pasá, di un pashent. Kon hopi bo ta konvensí? Bo ta mitá konvensí, un tres kuart konvensí, bo ta well done? En todo caso, señor Kamperveen, manera bo ta scucha einan no completamente convenci y pa mi e no tabata completamente convenci y bo ta scucha tambe den background no, e pitonan, e hendenan cu ta ta grita, esey ta pues mi ta kere e sosten cu Raiz ta hañando den full e dilema aki di locual ta impasse cu taxi. Entonces, y esey no tabata taxista por cierto no, mi a mira wak cu mi scher di wowo wak mi tras ta kin, ta gewoon automobilistanan cu tabata pita y nan no ta, mi no ta kere nan ta pita pa mi, nan ta pitando. Pa esnan ku ta papiando, i den kaso ei tabata señor Kamperveen, pasobra den pasado ami semper sa para aki banda i mi no ta skucha pitonan ku ta pasa ku insultonan den direkshon di e hendenan ku ta papia akinan. Pero en todo kaso Speed no ta solamente e tabata tin un mensahe di lokual ta un konseho na minister Ursell Arends, nos a papia yera tambe lihé lihé ku señora Desiree Cruz, abogado, awo e ta representando e sinku unionnan di taxi. E tambe a kombersá ku nos lihé i duna nos un deklarashon di kon ta bai mira si ta bai sali for di impase aki. E ta sinti ku e minister ta wrong and strong. E nan mi mester a un rato para minister ku tur rèspèt pa su posishon ku no ta e ta duna taksistanan oportunidat pa papia pero pueblo di Aruba a duna e un oportunidat pa ta minister i esei e mester respetá. Awor a poni e nan pa un konfiansa ku tin den su persona ku a resultá awe ku e no meresé e konfiansa nan. I mi ta bis'é pakiko, pasobra bo ta hasi un proseso robes, no solamente hasi e proseso robes, kompletamente robes, i mi ta sigur ku tur e huristanan ke tin rònt dje ta bisando esei di un par di dia kaba. Pero fuera di esei bo ta keda wrong and strong. I fuera di esei bo ta bai den prensa i bo ta purba kaba ku taksistanan. Lo esei mi ta haya e kos di mas maus ku a hasi awor akinan. Pasobra bo ke ranta un rabia den pueblo kontra un grupo di siudadanonan di pais aki ku ta traha masha duro mes pa nos pais, pa turismo, pa trese plaka, pa trese pan riba mesa di nan famia. Niun dia bo a papia bon di e taksistanan. Bo a solamente sali yama nan pa kartel, praktikamente pa sinbergwensa, esaki, esaya ku yen di kos. Bo no ta splika pueblo ku no ta e taksistanan aki a traha lei. E lei aki ta un lei ku ta eksistí di masha masha hopi aña mas i pa un motibu e ta manera ku e ta. Pasobra un taksista su trabou ta insigur. I si bo ke kambi'el e mes, ku bo ta bisa bo sa mas hende mes haya oportunidat pa bira taksista ku tur esenan, tin otro manera pa bo go about esaki. Un di e maneranan ta, i ta un manera ku bo mester hasi den un pais demokratiko, ta skucha promé. Esei ta lokual ku minister ta tin ta hasiendo robes di un par di siman kaba. El a bin ku e MB, anto awor e ke ta bisa ban papia. Bo no por negoshá ku kuchú riba mesa. Si bo sa hendenan, uno, dos, tres, por ta ocho, dies, taksistanan ku no a kumpli ku lei, bo tin bo kaminda pa kana. Pero bo no por kastigá husto, sorry, esnan ku hasi fout, pa esunnan ku ta, esunnan ku ta hasi e korekto, Pa e grupo chikito ku hasi fout, logikamente bo tin bo kaminda pa kana, hasi bo aangifte, duna e boet, kita e e permiso di e persona aki ku meskos ku bo mita matenda ta den su mesun seno, hasi lokual ku bo ta supos di hasi. Pero no pasobra tin e grupo einan ku ta sospechá, si ta ainda nos no sa ku nan ta kulpabel, ta sospechá ku lo a hasiel, bo ta bai kastigá ful e resto awor akinan. E siguiente paso, m'a komprendé ku mañan ta bai tin un reunion. Públiko den Parlamento di Aruba. Nos ta nos tin hopi fe i konfiansa ku e representantenan di pueblo, ku pueblo a pone einan sa di ta krítiko i trese e e puntonan real ku a nan bestudeer tambe e kaso aki detayadamente. Mi ta open pa sinta ku nan pa mi splika nan ora nan ke mas splikashon di mi banda, mi ta kere di otro banda tambe nan mester tende. Anto nan ta tuma un desishon, anto mi ta kere lokual ku ta na su lugá ta ku Parlamento di Aruba ta bisa minister, Bai hasi bo huiswerk promé, trek in e desishonnan ku bo a tuma einan sin a papia ku e grupo di taksistanan manera ku ta supos di hasi, anto tuma un desishon nobo despues ku bo papia ku taksistanan. El a bisa yen di biaha ke no ta kiti MB, MB lokual ku ta hopi rar, pasobra el a bisa si awor e kechi un MB nobo. Asina el a kuminsá. Anto kuantu? Kuantu tres? Bo tin tres, kuatro MB, anto tur ta riba otro, anto kon nos mester wak henter e asuntu kinanan? Bo tin demasiado ink, demasiado papel, demasiado tempo. Kiko ta? Kiko ta tanto problema pa esun ku obiamente ta robes, pasobra si no bo no a sinta asina hopi biaha. Echa un fout den MB nan. Si bo no bo no a sinta i reuní i reuní, pasobra bo a hasi un fout. E proseso tabata robes, e desishon no ta kuadra. Anto awor ke mi ta bisa bo, pasobra kiko kite for riba mesa, nos a sinta papia. Nos a pinta e masha nechi, masha ku rèspèt, pero e no ke hasi el. Se ta pues palabra ayera atardi ku señora abogado Meester Desiree Cruz ku ta representando e sinku union di taxi ku ta na mesa pa purba negoshá ku Minister Ursell Arends pa sali for di impase aki ku ta reinando ya kaba praktikamente tres siman riba nos isla i ketu bai no tin algun klaridat i otro luna apenas algun dia e maneho nobo di taksi lo mester drenta na vigor. Nos ta bek aki na Parlamento ta un ora i dieskuatro di atardi i nos ta akinan bibo ku señora parlamentario di avp señora Mervin Wyatt Ras ku tambe a partisipa awe den. locual ta e reunion di e comision pa locual ta transporte y comunicacion. Señora Wyatt-Ras, nos tur sa cu e contenido di e reunion ta secreto, pero kico bo por conta mi di e reunion aki? Kico pueblo por haya sa? Y pasobra ya caba mi a tende cu Minister Ursula Arends no tin fin di baha cabes. Korektamente, si. Nos ta den un reunion maratóniko di tres ora ya kaba bayendo den reunion i nos komo miembro di parlamento a hasi diferente pregunta ounke ku e ta un lástima ku e reunion aki no por ta un reunion públiko, un reunion ku tur hende por sigui pa skucha tur e nos preguntanan pero tambe e kontestanan ke ta duna i e forma ke ta duna e kontestanan i e por bisa ku e ta den un impase ku e diferente taksistanan e ta pan ku taksistanan kier pone riba mes nan famia ta wòrdu perhudiká i ora bo tin e ora nos komo parlamento mester por haya tur informashon pa nos por husga. Tin un lei tambe ku ta regulá tur e diferente permisonan i awor ke e minister ke bin ku MB anto Nos ta sinti cu e no a consulta tampoco bon ni cu esnan cu tin cu sostene den Parlamento. Anto eynan tambe na momento cu nos ta haci preguntanan critico y e minister ta wordo scrutina den Parlamento bo ta sinti cu su miembronan tambe ta bula aden y ta keda cuestiona pasobra cu minister por bisa tambe cu tin diferente permisonan cu cada biaha ta culpa cu otronan a haci erornan, otronan no ta integro. E mes ta e minister cu tin cu salvaguardia integridad di den gobernacion, mientras cu e tambe ta laga cosnan pasa, e tambe ta haci cu laga nos bisa tin cosnan cu segun e no a bay bon, pero cu ainda e ta bezig cu nan. Mi ta bisa cu na e momento aki e tin cu haci un schoon op e mes tambe y el a manera cu nos a por comprende tambe el a haci un el a laga haci un investigacion den e e white como ta bisa white paper el a wordo publica y na momento cu mi a puntr'e tocante di esaki el a contesta cu mi tin cu subi website anto busca informacion dus esey ta su manera tambe di contesta y na momento cu ora cu a Cuminsa contest'é tambe cuanto di permisonan di gobernacion anterior el a acepta y cuanto el a bin cune mas. E no ta laga nos bisa e ta bira onsportief, anto e ta bisa ya, anto djis aki aboso ta bay bisa cierto cosnan den prensa. Ke men bo sa cierto conan asina ey e no ta e forma con pa trata miembro di parlamento, esey ta hopi jammer, pero hecho ta cu tin diferente MB's cu a ser presenta. Nos di fraccion di avp tabata contra di e mocion cu a wordo presenta den Parlamento door di e dos fraccionnan den coalicion caminda cu nan ta kier cambio den e forma con e vergunning ta wordo regla. Nan ta nan a bin cu e mocion aki como deseo pa e minister wordo ehecuta. Awor nan mes ta cuestiona e minister tambe pasobra e no ta ni menciona cu nan a bin cu e mocion aki pero tambe e contenido di locual cu e tin aden nan no ta djacuerdo. Ke men eynan bo ta mira cu el a gewoon bay hiba su propio procedura, su propio manera cu e no a consulta ni cu e taxistanan ni cu su propio coalicion y eynan nos ta mira un problema no pasobra ora cu bo ta un minister cu bo tin cu representa bo gobierno bo mester tin e sosten di bo e backing di bo gobierno y pa asina tambe trece locual ta e cambionan cu ta necesario y nos di fraccion di avp ta haya cu e minister mester duna mas cuenta na pueblo y no solamente manera cu e ta haci awoki e mester ta na un forma mas manera como a bisa publico y tambe nos mester por discuti over di e diferente MB's nan cu ta e ta presenta anto mi ta kere cu en dado momento e ta e ta e ta keda na su bo ta bisa su disponibilidad pa e por haci esaki y mi ta comprende si cu e tin miedo por ta di divulga cierto cosnan cu ta pasa den su mesun seno pasobra ora bo ta grita e palabra integridad bo tin cu wak den bo mesun seno tambe kico ta pasa prome cu bo bay busca otronan pa asina ataca pero en todo caso mi ta spera cu Di parti di e taxistanan, nan por haya mas oido di e minister aki, pasobra cu ya caba un grupo a walk out, anto e ta tilda cu ta door di politikeria, pasobra cu nan a worde acompaña door di un persona cu tabata un abogado cu tabata den politica, pero mi ta kere cu e mester tin un division, si bo ripara tambe, den e diferente taxistanan, pero ya, e gobierno aki e ta cuminie. pa pa nan tin divishon, pa nan por dividí personanan pa asina nan por manera nan ta bisa divide and conquer pa nan por hasi kiko nan kier. Pero mi ta mi ta spera ku un dado momento e por rasoná i e por en bèrdat tuma lokual ku e diferente taksistanan ta trese padilanti, tuma esei pa asina e por yega na su maneho. Pasobra ku lokual ku nos ta mira semper oposishon, nan no ta wòri ku oposishon, nan ta hasi kiko lokual ku nan kier hasi. Sin embargo mi ta sinti tòg ku esnan ku ta sostené gobièrnu awe tòg a skucha nos preguntanan i nan a bin mas profundo ariba e preguntanan ku nos a hasi. Esei mi ta bisa tòg ta hopi bon ku nos a papia den e seno será ku esei por a sosodé. Pasobra si tabata un reunion públiko lo bo no a haya esaki. Ke men ban wak kiko ta bai sosodé pasobra ku nos no ta mira ku e nos no ta mira e kambio akinan ku e kier trese ta djis promé ku elekshon. Mi ta kere kier bin ku sierto kuponan pa asina otorgá e vergunningnan aki pa asina haya voto. Esaki no ta e forma di di anda. Mi ta kere ku e mester a haci si e kier a haci esaki e mester a haci promé kaba. Pero ya, awor ke e ke pusha, e ke ten koste di tur kos e ke pusha, pero nos lo para fuerte i nos lo sigui bai eksigí tambe ku ta bin un reunion públiko pa asina nos por yega tambe pa bin ku moshonnan òf kambionan ku nos kier pa asina por trata e taksistanan. Esei ta nos number un personanan ku un turista ta yega Aruba i ta òf ta topa ta taksistanan ku ta hiba nan di un forma na un forma di kalidat, kalidat haltu ku nos tin na Aruba di trata nos turismo i p'esei nos komo frakshon tin ku salvaguardiá tambe nan posishon pa asina nan por sigui hasi nan trabou manera ku nan a bin ta hasiendo i mehorá esaki tambe. Tende algo kaba di lokual ta bai ta un eventual reunion públiko. Ayera mi a kòrda ku señor lider di frakshon a bin di avp a bin pa asina aki hasi e petishon pero si no ta era señor Vrolijk tin 30 dia pa kontestá. Korekto. Sí, nos a sinti ku promé nos no tabata pensa di pidi e reunion públiko aki pero na momento ku nos a mira ku no ta atendé taksistanan na un forma korekto, adekuado, e ora nos a disidí, no, esaki no por, no por trata taksistanan di e forma aki. Nos lider e ora huntu ku nos koleganan, señor De Meza i mi persona, nos a entregá e ora un karta pa asina yama un reunion públiko. Ban spera ku e presidente di parlamento yama e reunion den e 30 dianan ku e tin, pasobra mi ta mira ku e E no ta solamente nos ta cuestionando gobierno, pero nan tambe. Ke men e ta di interes tambe pa nan fraccion, nan coalicion, pa asina yama e reunion aki pa yega na un mihor procedura, mihor forma pa atende cu e grupo aki cu ta malcontento. Danki. Danki tambe. Pues palabra di Mervin Wyatt-Ras Speed combersando cu nos aki for di Parlamento. Manera bo por sa ta un ora y 22 di atardi y nos Speed ta keda pendiente aki na Parlamento pa asina aki mira ki ora tin mas fraccion sali pa asina aki duna nos contesta na tur e preguntanan cu nos tin Speed. Pero segun mi bo tin cu corda nos usuarionan unda nan tin cu bay lunch awe. Sigur, sigur Marco. Ainda nos falta e reaccion di Minister Ursel Arends, si mi no ta hera, y tambe Prome Minister Evelyn Wever-Croes ariba e tematica aki. Y tambe ariba e belasting. Pasobra awor aki, Marco, nan a lanta tur cachó fo'i soño, pasobra awor aki Demp a laga tur trabou un banda, pasobra awor ki nan ta bezig ta focus ariba e belasting di taxistanan. Ke men, nan gewoon lanta e kachónan fo'i soño i awor aki sta di papia anto, no? Bo a lanta e kachó fo'i soño, e dicho ku ta bisa, i awor aki tur loke bo ta tende ta taxistanan awor debe belasting i nan a pone ku nan a aktivá tur hende pa move riba e 465 pober taxistanan ku ta traha i ku mester ku ta no ta kumpliendo ku nan belasting. Pero promé ku mi bai, mi tin hopi informashon pa bo, mi no ta kla ainda. Mi kier a djis kòrda bo si i mi kier a pasa esaki un ratu. Mi tin informashon akinan na Panamastraat, chèk e buraku den kaminda. Na Panamastraat, Panamastraat tin un un buraku den kaminda. Nan ta pidi e team tapa buraku pa por fabor bai tira un bista ei banda pasobra tin aha tin un buraku den kaminda i nan ta pidi pa por fabor team tapa buraku tira un bista den Panamastraat ei mes den Sokotori bandanan. Pa bosonan tapa e buraconan cu tin den e camino di Panamastraat. Por fabor, esaki ta un suplica cu ta wordo pidi. Tambe mi tin cu manda un saludo pa Tina Fingal. Tina Fingal, un fiel oyente cu tur dia ta den sintonia di Enfoke. Señora, un saludo pa bo awe. Tur cos bon y danki pa scucha nos y sigui nos tur dia. Otro informe tambe cu mi kier a trece pa bo na e momentonan aki ta relaciona cu Purina. Si, algo di Purina, unda cu djaluna awor dia 26 ta dia di cacho. Anto mi kier a bisa mesora cu e Purina, Purina y su distribuidor Compra ta preparando un donacion grandi pa Luna Foundation. Nos sa cu e fundacion mester di cuminda urgente y e team di Purina ta bin na ayuda di cachona na Aruba. Keda pendiente pasobra abo tambe por gana cu Purina Dog Chow, preparando pa Dia Internacional di Cacho. Djaluna awor, 26 di augustus, ta Dia Internacional di Cachó. Y mi kier informa bo tambe cu mañan nos ta bay tin like and share y un di e premionan cu nos ta bay tin ta dos saco di cuminda di Purina pa asina bo cachó tambe ta feliz. Tur esey ta parti dje premionan. Nos ta bay tin cerbes Balashi tapa cora, nos ta bay tin tambe ticketnan di loto, ticketnan di bingo Aruba, hopi kos mas nos ta bay tin, cups di trempan ku 24 ora, sakunan di di purina, tur esei ta parti di e premionan di like and share mañan riba Facebook page di 24 ora. I nos ta bay tin tambe premionan di Kooyman. Kooyman tambe tin dos voucher pa dia 24 bo yega nan tambe bo gasta pasobra ta bay tin descuentonan special. Esei ta mañan. E ta bay ta, nos ta bay tin ticketnan di vouchernan di Kooyman tambe. Atencion, señor Catherine, no lubida cu nos ta pendiente wardando ariba e e vouchernan tambe cu nos a papia riba dje. Aruba tambe, mi kier a corda tambe, no solamente esey, mi wak akinan mi tin un informacion mas cu mi kier a duna abo awe, y e informacion aki ta lo siguiente. E ta un bingo ku ta bai tin, bingo, si, un bingo ku ta bai tin. Centro Pastoral Juvenil Aruba ta inventá, ta invitá i enkurashá tur hende pa un kontribushon i ayudo na e hóbennan ku ta yuda otro hóbennan den diferente aktividat sano i edukativo. Lo tin un bingo na ayudo di e sentro. Djasabra mainta lo tin hende fo'i trempan na Centro Pastoral ta stand by, estilo drive thru, pendiente pa yuda facilita benta di ticket bini bini uno y bini tur. Ban yuda nos hobennan cu ta dirigi den e bon caminda den forma creativo. Telefon cu por tuma contacto ta 565 7176 y 593 6066. Esnan interesá den bingo por yuda e hóbennan aki. Centro Pastoral Santa Cruz, banda di Parokia Inmaculada Concepcion na Santa Cruz. Bingo Drive Thru, dies or di mainta pa seis or y 45 djasabra nan lo tei. E bingo ta start shet or. Ban yuda e hóbennan aki ku ta yuda otro hóbennan tambe. Un otro kos tambe ku mi kier a kòrda bosnan riba dje ta Smart System Security ku tin e alarma i e kamera de seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Biba trankil, biba sigur anto ku Smart System Security. Tambe nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku e alarma aktivá. Number di telefòn pa mas informashon, 588 4259. Island Finance Ta e lugá kaminda bo por buska plaka pa fia. Bo mester sèn pa hasi un soño bira realidat? Awel e ora ei Island Finance t'ei pa bo. Bo por haya asta un suma di te ku 30 mil euro si bo ta deseá via Island Finance. Oxi Plus tambe t'ei, kora bon, ku su kuater kapsul pa dia. Bo por haya na Botika Paradera i Botika Dakota. Anto si bo kier Bo ta bebe Oxi Plus, e ta zòrg pa bo bista keda bon. E ta zòrg pa bo sirkulashon di sanger keda bon i sano. Tambe e ta zòrg pa bo kontrolá bo diabetes. Tur esei ta benefisionan ku Oxi Plus tin pa pueblo i e ta fabriká na Aruba mes. Botika Paradera i Botika na Dakota, pero tambe na Hulanda bo por haye riba oxyplus.nl. Un momento di speransa i inspirashon ta spera bo. Uni ku nos, Hope and Harmony Fest. Den tempu di retonan grandi, aki ta momento pa nos uni den un spiritu di union i renobashon i perspektiva nobo, un anochi di fe, speransa i amor. E konsierto gospel aki, ku lo tuma lugá na Renaissance Convention Center dia 31 di ougùstùs pa ocho di anochi, ta prometé pa ta un anochi unda nos komunidat por uni ku propósito i alegria ku e talentonan mas inspirante di Aruba i huespednan spesial internashonal. E karchinan ta disponibel na kas di partido i serka e kandidatonan i aktivistanan. Laga nos uni den speransa i inspirashon, uni ku nos na e Hope and Harmony Fest. Tambe Aruba mi ker acorda bo riba Botanica Oro y Plata cu ta den e nan ta den nan ciere despues di 43 aña nan ta cera e lugar pa motibo di salud y nan ta bendiendo tur cos abo mes por pone prijs nos ta bende showcase nos ta bende belon imagen awa di holo esencia tur esakinan nos ta bendiendo na prijsnan di ganga nos tin hopi bo por cumpra tur y a lanta bo mes negoshi Manera Botanica Oro y Plata cu a existi 43 aña. Esaki men cu e negoshi tin hende p'e. Tin hende cu ta cumpra y nan ta existi pa tur aña, tur e tempo ki caba, abo tambe por bay cumpra na Botanica Oro y Plata na prijs special, hasta bo mes por pone prijs riba cosnan cu abo ta mira. Y corda tambe cu awor aki Pepe Margo, cu ta situa den Wilhelminastraat, tin un atraccion y desaroyo completamente nobo. Ta trata aki di Pepe Margo Distillery, situa den Wilhelminastraat. Bo bishita nan, bo ta haya un recorrido y bo sa mas di e rum y e liqueur cu Aruba awor tin. Traha na Aruba for di comienzo, ke di cero te cu 100%. Nan no ta un lugar cu ta manda busca rum den baki, anto yene, anto bisa cu ta rum di Aruba. No, aki nan mes nan ta producie. Anto Jonathan Harms, cu ta e hoben Cu e talento aki e studia esaki, awor aki nan a renoba un monumento, un cas monumento y hacié un distillery cu yama Pepe Margo. Y bo por haña un recorido tambe, mescos cu bo ta haye afo den exterior. Ora bo bay afo bo ta haya lugarnan cu ta traha e rum, anto bo ta haya un recorido. Awel akinan tambe bo por haya un recorido asina, bo ta bin den un grupo, bo ta conoce, bo ta taste e rum y e liqueur cu nan ta traha. Full completo traha na Aruba mes. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo pa asina abo por hasi bo cirugia plastico y reconstructivo. Bo por hasi bo bo cita trankil, kora bon cu Dòkter Patrick ta hasi cirugia moderno cu mashinnan sofistica pa logra un recuperacion lihe cu beneficio di cicatrisacion chikito y bunita. Bo ke hasi un konsulta pa papia ku Dòkter Peter van der Linden? No ta problema. E ora bo ta djis yama 699 0499. Esei ta e number di telefon. Tuma kontakto ku nan awe mes. Konosé un tiki mas di e servisionan di VCAPS Personal Shopper. E Caps Personal Shopper ta un kompania ku ta ofresé e servisionan di shopping personal Delivery y Courier Services. Con esaki ta? Bon, esaki ta di e siguiente forma. Nan ta zorg pa busca bo groceries pa bo, pasobra tin biaha tin hendenan grandi cu no tin transporte, nan ta depende di hende, nan no kier duna hende dolor di cabes. Awel, awor cu bo tin V-Cabs cu ta haci trabao aki pa bo. Ademas di esey, mi kier a bisa bo cu bo por tambe Nan ta buska remedi na botika pa bo, nan ta buska bo comestiblesnan, bo shopping, bo groceries, tur esei ta parti di e servicio cu nan ta haci pa bo aya na V-Caps Personal Shopper y bo ta djis tuma e number aki pa nan servicio. 560 6196 560 6196 Corda cu dia 24 di augustus ta bay tin un locura aya na Kooiman. Pasa Kooiman, kaminda bo ta haya tur bo materialnan di konstrukshon. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, i kaba ku tur insekto indeseá. Bo ke kore ku fruminga, raton, djaka? Bo mes por kohe karpata tambe riba bo kachó. Bo ta haya un bòter spesial ku bo mes por spuit i kore ku tur e bestianan, insektonan ku ta un molèster. 588 4000 ta na number di telefòn pa mas informashon. E restaurantan di Wine and Dine. Esaki ta restaurantan ku um, ta duna diferente servisio ku kumindanan sabroso i nan ta masha popular mes i nan tin hopi aña di eksistensia. Bo ta haya Surfside Beach Bar, pabou di kura di airport, Café de Plaza na Seaport, Ke pasa akinan den Wilhelminastraat? Sigui bai mas pabou den área hotelero bo ta haya Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, bo ta haya Hadicurari, Mumba, tur e restaurantnan aki ta warda riba bo, sea ku desayuno, lunch, dinner tambe, pa bo pasa ratonan hopi, hopi dushi. Dental Solution ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. Bo ke hasi e djentenan limpi, bo ke hasi un implante, bo ke yena djente, etc. No ta problema pasobra Dental Solution ta kla pa hasi e trabou aki pa bo. Tambe, kon se pone na sinta? Airtec tin bo airco pa bo. Airconan ku bo ta buskando aki na playa, bo por kumpra airco ku ta fria bon. Esei ta di Airtec. Nan tin awor aki un special tambe awor aki riba e Daizukinan. Nos mes ta deliver e pa bo si bo ke. Bo ta paga ora ku no airco yega, bo ta swipe o bo ta paga cash. Esei ke ta servisio di Airtec ku tin un summer sale ke Dubai aki den luna di augustus. Apex ta keda na Barcadera y si bo ta buscando cement, nos tin e cement empaketa na Aruba. Bloki tambe nos ta bende, santo pa bashi, santo pa pleister, klinkers y tambe pavers. Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo compania. Kiko ta precies? Awor mi ta bisa bo. Mi ta bisa bo cu Post Aruba NV tin e servicio di Kurir i bode pa bo kompania. Esei ta Post Aruba NV. Yama nan awe 592 0804. Blossoms Restaurant ta warda riba bo pa bo kome dushi tur momento. 586 3388 ta na number di telefon. Reserva awe mes pa asina bo bin kome dushi aya na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan personal ku ta identifiká nan mes ku un vèn full gebrand i tambe uniform, nan ta bin tuma e informashonnan di bo aksidente, dokument'é i mand'é pa bo seguro i e proseso ta bai mas rápido pa drechamentu. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama e dòkternan di drecha dak. Kita dak, pone dak, traha dak. 7 41 48 10 ta na number di telefon. Yama nan awe. Atco Heavy Equipment. Nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Sí, esei ta parti di servisio ku nan tin, Atco Heavy Equipment. I tambe nan tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro. Office Systems Aruba ta e kas di e supermerkado pa tur kos pa e aña escolar nobo i tambe pa tur kos di ofisina. Nan tin e stulnan tambe di sit on this ku ta kuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. P'esei, pasa na Frankrijkstraat, e personal ta amabel i ta kla pa atendé ku bo na Office Systems Aruba. Nan ta warda bo. Nagico, switch pa Nagico awe i disfrutá di e benefisionan ku Nagico tin pa abo. Bai awe na Nagico. Sí, switch pa Nagico. Sigurá bo propiedat. Buska un seguro di bida i tambe un seguro di entiero. Tur esei ta parti di e servisio di Nagico. CarQuest tin bo CarQuest tin bo piesanan y tambe bo bo tur loke bo mester pa service bo auto. Tapijt, wiper tambe, tapi wiel, tur esaki bo ta haya aya na CarQuest cu ta warda ariba bo. CarQuest ta warda bo. Na Piedra Plat, bateria cu taira tambe nos ta bende. Fast Ticket en Branch ta bende bo ticket. Si abo ta buscando un servicio personal, Bo ta bai na Fast Ticket den branch pa bo kumpra bo ticket pa bo bai biaha. 583 5353 ta e number di telefon. Eco Gas tin e bòter di gas chikito ku abo ta buskando. Tuma kontakto ku Eco Gas awe. Bai si kanan, paga na bentana i despues nan mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Bo no mester ni baha for di outo. Esei ta ku Ecogas. Kampion tambe ta habrí te ku tres or i wardando bo pa bo kumpra bo mochi di jampou, bo mochi di pargo i bo filet di pargo. Awe bai busk'é trempan awe. Ainda promé ku tresor, pasobra nan ta warda bo. E seboyo pika temperá ku e banana tambe t'ei. Esei ta na Kampion Self Service. Bishitá nan un ratu, nan ta warda bo. Shor, nos tin representantenan di Subway serka nos awe, pasobra nan ta bai kombersá ku nos un ratu ariba servisionan di Subway. Kua bai, ruman? Ata nos ki nan Speed. Danki pai. Si, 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 sigur, sigur. Ok, konta nos kiko bo kiko di bon bo tin pa nos. Ki bon, pa promé di bon ma trese un di nos sop nobo pa bo saboreá di dje. Danki, danki Romay. Nos tin, si, si, si. Nos tin, pasobra mi tin ku tene ki na su a lata komé. Si, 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 wante e bon. Mi ta sa ku tin tantu hende, mi lo mester a trese ful un, ful un platter. Un platter, pa dal bai. Si, si, wak, nos tin introdusí e, nos tin tres sops nobo di e Subway Series. Subway Series ta un manera nobo pa bestel na Subway, un manera mas fácil ku bo bestel via number i òf via nòmber. I e idea ta pa bo pidiel as is. E idea di series ta pa bo pidi bo sub E ta fasilitá bo ordering i pidi e manera e ta. Ke men djes pidi bo number i bo ta bai na kasa si bo ke hasié un kombo. Awor ki nos a introdusí tres subs nobo ku ta tres subs italiano, ku ta un hot shot italiano, un ultimate BMT i esun ku mi a trese pa bo ta e chicken bacon alfredo. Bo ta haña nan den six inch i den foot long. I mi a bisa e konsepto di e series ta ku tin Mira, e ta chef quality, mira tin cierto chefnan cu a traha cierto ingredientenan specific pa e sabor aki di e sop. So e idea ta mira mescos cu chicken bacon alfredo pa bo no bay dañele cu ketchup of cu mosterd of cu mayones. Bo sa ke men pidi e manera e ta y tambe si tene na cuenta cu semper Subway ta keda cu su manera cu bo bo por traha bo pan manera bo me ta desea y manera bo me ke. Ke men esey no ta kita di e manera di bestel, e ta hon solamente facilita e manera di bestel. I tambe pa si bo bestel pa mas hende ta bira fácil. Ke men djis nami number un, number shete, number ocho, number nuebe, that's it. Pasobra bo mes sa, abo por ta ta kome lechuga, ami no ta kome lechuga, un ta kome pika, un no ta kome pika. Ke men esei ta e konsepto di e Subway Series. Ke men si bo ta kome kompleto normal, bo ta djis pidi riba number. Si, djis pidi e manera number i pidi e sandwich artistnan mane ke ta, as is. Pasobra nos tin e kustumber, nos ta kustumbrá semper di Subway trahe manera bo ke. Hende ta, nami tur berdura of nami hopi pika. Esei tambe por. Si, esei semper ta keda por. E opshon di series ta, bo por pidi e manera e ta, bo por añadí kon nan aserka, ban bisa bo por hinka mas oleifi, mas tomati, pero manera nos a bisa e idea ta pa bo pidié manera e series, pasobra bo ta bai kambia e sabor. Ke men pidié por ta bo no ta gust'é, e ora bo ta bai hasiel na bo mes manera. So manera nos bisa e ta mas chef quality na traha ègt riba e sòpnan aki. Ta kiko The Monster ta, no? The Monster, ha, bo ta wak e otronan, si. The Monster ta ku steak. Ta steak, e den tin green pepper, e tin great garlic. So esei ta e seis promeno ku nos ta tin i awor ki e tres ultimonan a bin nobo. So nos ta tin tres, numero un te tres ta steak i numero kuatro te seis ta galiña i awor ki nos tin esunnan italiano. Ke mi a bisa e hot shot italiano un voorbeeld ta pepperoni, salami, provolone cheese, lechuga, tomati, siboyo, jalapeño pepper i MVP vinaigrette. Nada mas den dje. Ke men Pidié as is i e ta fasilitá tambe e fluho di e Mas lihé bo ta keda kla. Mas lihé bo ta keda kla i tambe e sabornan lo ta diferente. Mester esun di chicken alfredo ki nan bo bai tira un ketchup aden bo ta bai daña el. Bo komprendé bo. Bo komprendé ki esei ta e konsepto di ko i semper e ta hasié mas fásil ora bo por hasié un kombo, bo por hasié make it a kombo ku bo ta bisa e ora bo por hasié pa sinku florin ku sinku sèn bo ta hayele. Ku un 20 ons fountain drink i dos kuki, òf ku ocho florin i sinku sèn, bo por hasi el'e huntu ku un sòpi di 20 ons. Hopi bon. Tende, awor laga mi djis kambia ku e rato, e e bo siman mira ku bo introdusí pizza. Sí, tambe tin pizza. Anto e hendenan ta gaba mi ku e pizza ta bon. No, e pizza ta hopi bon. Ami mes no poko semper mi bai mi ta fa mi ta pidi pan i mi ta pidi un pizza. Prepará einan mes? Sí, prepará einan mes i e pizza tambe bo por make your own. Si bo pidi e veggie pizza, Bo por pone mas ko acerca riba dje tambe. Normal tin pepperoni pizza y tin e cheese pizza, pero no, e pizza ta tremendo. E ta echt algo ku ta bai hopi, hopi, hopi bon. Y mi a bisa hoki tambe ke pannan nobo tambe bo por pone nan riba e pizza, ke men hasi mas kombinashon. Pero Subway semper ta mira, nos a bisa ingredientenan fresco y bo bo hasiel di manera bo bo kier. Y p'esei mi ta bisa tur hende ora ki pasa na e lokalidat di Subway preferí, pidi e Subway series, mi nos a bisa e ta Un manera nobo di bestel na Subway. E manera bieu semper ta keda, bo por pone add-ons, mira add-ons ta extra bacon, Bo por kana, awakati. bo por kana bin dje for comienzo te na caha. Sí. Bisa, aha, pone esei, pone esei, Pone esei, pone esei. Pero. Si bo gusta e sandwich aki di e series, Maneke ta. bo ta bisa nan ko, nan sa kaba, nan ta prepare, bo ta para na kaha, bo haya Si, bo kos. para na kaha loco. Desde ora bo tin purá, ke men name number shete, just be para na kaha. Kla. Kla bo ta. Hopi Ke bo. men, nos ta komprende esei, so tin biaha tambe bo ta hambrá, un hende ta lechuga no lechuga, tomati no tomati. Ta wante rei. Wante rei duro. I e barika ta gruña. Ke men, esei tambe ta un manera ku bo sa ku Subway ta bai hopi mas fasilitá asina. Ke men, un bes mas mi ta invitá tur hende Pasa check bo Subway Series, nos tin e tres italianonan nobo, kòrda ku Paradera i Santa Cruz tin un drive thru, probecha di e e e e smaaknan diferente ku Subway awor aki ta tresiendo dilanti. I mi a bisa tambe tin e pizza, tin platter, make it a combo, hasié ku bo ke, pidié di un six inch òf un foot long. I na otro momento tambe just pa mi rephrase, mira e prijsnan di e Un six inch di e hotshot italiano ta diesdos sinkuenta i binti ochenta pa un foot long i e chicken bacon alfredo esun ku bo ta bai tèsken djis ta diesdos 95 i 21 65 pa un foot long. Ke men un kuminda kompleto ke men lo bisa saboreá esaki I bo laga por mi sa kis mas e pan laga ku bo ke. Si bo por kis e pan ku bo ke pero again mi ta bisa na trahe pa e pan no overpower E taste nan. Pero semper bo por pidi pan, kòrda bo por hasi na Subway un wrap, un salada, un flatbread. Pero konsepto di series ta plain Italian bread ku e ingrediente manera ta pasobra e sabornan ta bai overpower si bo kohe un Italian herbs and cheese e sabornan aden ta bai tapa e pan. Preferibel lag'é manera ku bo sa present'é. Manera nos a present'é, test asina i nos ta creature of habit. Semper mi ta wak hende para den rei nan ta puntra tur ko ki tin special ki tin ku nan ta pidi mesun ko. Purba algo diferente. Eso, e ta busca hospital andando. Caminda riba esei mi ta keda bai. Ma gust'é i nan mi ta keda. Pero menos bisa, e ta, e ta bo don. No poko den explica un hende, mira, na bo cas cambia bo forki cu bo cuchuna. Ora bo coi, bo, bo, bo no sa ki bo ta coi. Bira na un dia, bo, bo ta brusa, bo ta, bo ta bai coi e forki, bo bisa, eh, ma coi cuchara. Atrobe custumber. Bira custumber, y bo sa, esey ta menos bisa, nos ta creature of habits, tur hende ta custumber, por nan a wak bo cara, ya nan sa na cusa traha bo pan caba. Eh, si, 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 bo ta mes bo ta busca. Esey mes bo ta busca meun co, tin hende ta puntra tur co, pero ta end up mes co, pero esey nos a bisa, pasa na bo bo localidad di Subway mas cerca, pidi p'e Subway nan e italianonan nobo cu ta tres pan, bo sa cu bo por order na number shete, ocho y nuebe, mi ta ripiti, ta un hot shot italiano, un ultimate BMT y un chicken bacon alfredo. Pidié as is, manera ke ta. Hopi danki ruman. Thank you tambe pa e oportunidad. Bai poko poko. Yes. Thanks. Esei ta introduccion di e esaki ta mañana nos ta bai mañana nos ta bai like and share ruman. Yes. Mañana nos ta bai like and share pasobra nos tin mañana yen di premio. Ke men mañana nos tin bueno nos haya voucher di Subway tambe pa nos like and share mañana. Ke men mas kos ta bini acerca. Mañana nos tin Subway, Lotto, nos tin bingo, nos tin eh, purina, nos tin eh, balashi tapa corá. Que me, mañana nos ta pata pati premio pa parti pe pueblo cu like and share mañan. Que men queda pendiente, eh? Que rato mi ta bidale saki, mi tene ki nan bon guardá paso. Eh, eh, dje ora eh, a lata hal rosé e bandanan. Pero laga nos bai em, sigui ku mas informe, pasobra nos ta pendiente pa algun hende mas ku ta yegando akinan, pasobra nos tin un entrevista mas ariba un konsierto di gospel tambe ku ta bai tuma lugar i nan ta bai trese algun informashon pa nos den e momentonan aki. I awor aki nos ta pendiente pa nos kombersá ku nan un rato, kaminda ku nan ta bai papia un rato ariba e Hope and Harmony Fest ku ta bai tuma lugar dia 31 di augustus den Renaissance i p'esei nos ta bai kombersá ku nan un rato pa nan konta un tiki mas kiko tur por spera pasobra bo a kuminsá buska bo karchi kaba pa e konsierto di gospel aki e ta Hope and Harmony Fest i laga nos uni den speransa i inspirashon karchinan ta optenibel na kas di partido i tambe serka e kandidatonan i aktivistanan i nan ta kaminda ku bo por haya e ticketnan pa cumpra pa bo asina bo tambe ta den e concierto aki di Hope and Harmony Fest cu ta tuma lugar dia 31 di augustus pa ocho or di anochi y ta promete pa ta un anochi unda nos comunidad por uni cu proposito y alegria cu e talentonan mas inspirante di Aruba y huespenan especial internacional. Hermano cu a bay, feliz merdia pa bosnan. Kobe. Feliz tarde pa bo tambe, Speed. Tu gosa nechi? Te ainda, danki Dios. Konta nos, kiko ta bay tin Hope and Harmony Fest? Masha dia mi ntende di un konsierto di gospel, parece ki ta bira un ko grandi. Sigur ku si, esaki ta bai ta algo diferente. Hopi biaha nos no ta pensa ku politica ta bai ku at least un parti inspirativo. Esaki ta algo hopi importante den e dianan aki Speed i tambe na bo televidentenan i siguidornan. Pakiko? Pasobra tòg bo ta wak ora ku temanan tiki fastioso hopi biaha komo hende bo ta buska pa gara na algo, gara tene na algo. I komo hoben i tambe konhunto ku señor Mike Eman nos a papia, nos a deliberá wak kiko nos por trese pa lanta e fe i e speransa bèk den e pueblo. I e konsierto lo bai tuma lugar dia 31 di ougùstùs benidero, ocho pa djesun. E ta 50 florin pa pa persona, dus manera bo mes a anunsiá kaba, por pasa buska ticket na kai partido, pero tambe na bo kandidato preferí. I e ta bai ta un konsierto un anochi kaminda ku e no ta bai pa pa hiba polítika, e ta bai ta anochi pa nos konektá ku e fuente sobrenatural ku ta mas fuerte i potente, Speed. Ya. Kiko bo spera e dia ei? Por ehèmpel, kuantu kantante bai tin? Kuantu presentashon? Kiko bo spera? Por ta bo por konta nos un tiki. Bueno, aki un ratu Wendrick mester bisa nos spesifikamente ken ta bai ta e artistanan ku nos ta bai tin, pasobra nos ta bai tin artistanan lokal i tambe artistanan internashonal ku ta bai ta presente. Dus pasei mes e evento mes ta hibando e nòmber komo Hope and Harmony Fest ku ta bai tuma lugá na Renaissance Convention Center. Anto e ta bai ta un evento pa pueblo henter. Pa pueblo henter. Si. Hopi bon. Ke menshonan a teki pa bo, bo ta mira ei riba nan, ta bai tin surprise, artistanan sorpresa i tambe e miho talentonan di gospel na Aruba den e Hope and Harmony Fast, Fest ku ta bai tin. I por favor i kaba kumsa reserva bo ticket. Ta bai tin un anochi di, alabansa. Korekto. Un anochi inspirativo, Speed. Hopi nechi. Korektamente. Fe, speransa i amor. Oh, bon, hopi bon. Sí. E tekennan sowieso na por haña e tekennan serka nos tambe e kandidatonan, anto tambe na kasi partido avp na por haña e tekennan i tambe na por yama, korekto? Korekto, sí. Por tuma kontakto ku bosnan. Ki numero se por haya esnan ku ta interesá pasobra bos ta delivery ora? Tambe si por, si tin opcion, si. Depende di ke edat, Speed. No, wega. No, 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 esnan ku tin numero di kai partido por yama na kai partido i si bo tin e numero di bo kandidato preferí bo por yam'é, mand'é un WhatsApp, mand'é un message pa e sa ku bo ta ei. E sa ku bo ta ei. Hopi bon. Wèl, esei ta pues e informashonnan ku nos ta dunando na e momentonan aki ariba loke ta bai ta e konsierto, e fèst. Nos bai kombersá ku otro personanan tambe ku ta forma parti di loke ta bira e E momento di speransa i inspirashon ku ta spera bo uní ku nos Hope and Harmony Fest ku ta bai tuma lugar dia 31 di augustus pa ocho di anochi i ta bai bira ta promete un anochi unda nos komunidat por uni ku proposito i alegria ku e talentonan mas inspirante di Aruba i huespednan speshal. Hala tin padilanti, hala tin padilanti. Sí, ke ahí nechi. Ok, amigo, konta nos, bosnan ta preparando tambe pa e konsierto aki. Un konsierto di gospel, anochi yená ku alabansa, etcetera. Kon ta bai? Kua bai? Tremendo, tremendo. Um, wel, pa nos ta un placer di por forma parte di e concierto aki. Um, sumamente contento eigenlijk di cu, di cu nan ta organisa tipo di eventonan asina aki pa, pa Aruba eigenlijk por bin haña un palabra positivo, un palabra di bèrdat, un palabra ku ta trese bida, no? Anto nos ta hopi kontento di di por forma parti di di esaki. A boso komo hóben, kiko ta pone boso, inspirá boso pa hasi e konan aki? Hubentut, hubentut i almanan en general. Bo sa, tin biaha nos ta pensa ku e solushon ta pa nos kabe guera, pero e guera ta kuminsá den nos kurason, anto einan nos ke yega. na e kurason. Si nos por kambia e kurasonnan di hende òf Dios pa medio di nos por kambia e kurasonnan di hende, por tin un mundu kaminda nos por biba mihó. Antes ei ta bedoeling ku nos a trese palabranan di speransa i armonia pa hende. Pasobra tin biaha tin problemanan ku ta pasa na na tur kas ku solamente kada persona sa kiko nan ta biba. Anto nos nos ta konvensí ku un palabra ku Dios por duna nos o duna kualkier di e personanan Haciendo tipo di eventonan aki por cambia nan bida completamente. Ya, y bosnan bos ta focus constante riba e cancionnan, hink'é den un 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 bachi moderno, etcetera. Sigur cu si. Wak, Speed, si mi haci bo un pregunta, no? Bo sa cu tin un cos cu nunca ta pidi permit pa drenta bo bida? Tin un kos ku yama músika Ah, sí, ku sí, no sí. ta pidi bo permiso. No. Bo sa, bo por ta uno ku ta, bo bisa bo ta Kreativo mester ta. Ah? Bo por ta den safe mor ta kana rònt asina aki, pap, kon bo ta bai bisa hende nan, ey no, e swing mi ke tende. Ke men muzik ta un kos, un tool sumamente efectivo, ya, pa yega den bidanan di personanan ku kisas nunka bo ta bay konosé mes at all. Anto Bo por touch un hende ku bo kanshon. Claro. Anto sin ku hink'é den e kaminda korekto. Sigur ku si. Anto sin ku nunka bo tin un kontakto ku e persona. Lag'é reflekshoná. Eksaktamente. Anto esei ta nos motivashon pa hasi tipo di musikanan aki. Pa yega na kurason di hende, no, ku kisas nunka nos lo konosé, pero ku Dios si sa ken nan ta. Anto ku tin mester di e mensahe ku nos ta trese. I esei ta e bedoeling. Mi mes ta un testimonio di esei. Ora mi ta tin diestres aña, mi a wordo impaktá. Pasobra mi a kere ora bo ta drenta den Dios, bo ta biba un bida totalmente manera laf, manera bo tin ku ta tur dia riba rudia, bintikuater shete hasiendo orashon, duna bo mes gòlpi manera bo sa. Pero mi a tende un gai ku yama Funky, anto mi a tende un kantika ku yama El Maestro, anto mi a wordo impaktá. Anto mi di, Wow, Dios, abo ta grandi! I esei a impaktá mi bida ku awendia mi ta ainda mi ta kantando urban gospel music i ku mi por motivá e hubentut pa nan por sigui Dios i pa tuma desishonnan korekto den nan bida awe pa pa maña nan por kosechá e frutanan di esaki. Meskos bo ta haya e e muzik di biaha ku e palabranan di ku no ta bon. Exacto. Bo ta haya tambe e ritmo ei dushi, pero ku e palabranan inspirativo i ku ta laga bo reflekshoná. Nos ta nos ta konvensí ku e ritmo ta hasi su trabou komo estrategia, pero loke ta kambia e persona, e manera di pensa, manera pasa ku mi, ta e palabranan. E palabranan ta loke E ku palabra, Dios a krea mundu. Dios a bisa, Esaki ta wòrdu kreá awor. I nos sa ku e e tin poder pa nos duna bida i pa nos duna morto. I p'esei nos a disidí di por a traha kantikanan ku palabranan di bida pa ora hende kanta nan, nan por tin bida den nan bida. Ban bis'el asina. Exactamente. Exactamente. Hermano, bos invitacion, como ta tres ora di concierto, tres ora di musica eh, eh, y tambe entretenimento, etc. Bos nan ta prepara full klaar caba? Sigur cu si, ami ta full on cu mi banda. Me mi lo ta presentando e anochi ey cu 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 banda live pa trece e mihor cu nos por Speed bo sa hopi biaha eyfo den e mundo secular no nan ta traha cu excelencia ruman nan ta traha ora nan presenta bo ta bisa wow e koki ta bon haci anto bra nos kier haci mesun cos pero pa Señor no pa Cristo Jesus esun cu nos ta sirbi anto bra e anochi ey lo ta uno tremendo si abo kier bin wak kico Luigi Cortez tin di duna si bo kier bin wak kico Iron Music tin di duna nos ta nos ta haci bo nieuwsgierig. Ya, pa bo yega dia 31, anto pa bo bin gosa ku nos, alabá Señor, anto haña palabra ku ta trese bida. Hopi bon, hopi bon. Abo bai Bushiri poko di? No. Abo bai Bushiri, mi kere ta abo bai bani Bushiri ta. Nan, no, nan, nan tin un talento, pasobra ku bosnan asina aki ta drentando di muchanan tambe ku. Ah, si, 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 nos tabata tin, no? Si, si, nos mes, nos mes a drenta Bushiri, nos tabata, nos tabata, Abo tambe ta bin bai aki ku si, ta nos mes. Si, si, anos, anos. Ku Naliel, hunto ku Naliel. Si, si. Correctamente. Exactamente. Si, si. Si, anos ta, anos ta. Envolve muchanan tambe. Si, nos ta, nos ta, nos ta hopi eh, eh, pashoná pa impaktá e almanan ku e mensahe ku nos tin. Paso si el a kambia nos bida i nos ta bese ta wak e frutanan di nos bida pa e desishonnan ku nos a tuma, nos sa ku tin un speransa pafó. E ta manera ora bo kome algo dushi òf bo bai un lugá anto bo ta bisa, Ey, tur hende tin ku purba e lugá aki. Meskos ku nos. Anos ta purba Hesus den nos bida, nos a dun'é un chèns, anto el a kambia ful nos bida, pero di un manera ku hende no ta komprondé kon hopi bo por kambia pa e palabranan. E no ta manera bo ta yega manera hende ta bisa, no, bo ta yega e lugá anto bo por evita esaki, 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 esaya. E ta gewoon un dia bo no ta haña smak di hasi e tipo di kosnan ku mi no ta bai menshoná nan, ku bo sa ku nan no ta bon. Pero un dia Dios a konvensé bo ku, ey, ta basta ku esaki, ey, ta basta ku esei. Pero esei ta bedoeling ku nos, ku ku a bisa bo, ku nos ta normalmente nos ke kaba ku e guera pel pel brinkando un ku otro ku arma, kaminda e gueranan ta kuminsá kinan den e kurason. So, ku esaki nos ke invitá e pueblo di Aruba pa ku tin un speransa, ku tin, ku bo por bia biba den harmony Ora Dios drenta den bo bida, ku sí, ta bai tin problemanan, ku ta bai tin situashonnan, pero tin un speransa ku nos por, Hesus a bisa, El a bisa, el a bisa e Tata, Mi no ta pidi bo pa bo saka nan di e mundu, mi ta pidi bo pa bo libra nan di e mundu. So, bo sa ku ta bai tin e e e e e e e problemanan, pero ku Dios bo por tin un speransa bibo ku bo sa ku e ta bai duna bo e e pas ku ta surpasá tur entendimentu pa surpasá e problemanan. So that's it. Luigi, bo palabranan, bo invitashon pa e dia 31 pa e hendenan por tei, pasobra e ta bai ta hopi interaktivo tambe ku e hendenan den sala. Sigur ku si, wèl ami ta invitá bo pa bo bin, pa bo konosé bon músika, músika ku ta trese bida. Kiko mi ke men ku esaki, sbi? Mi ta dje ora mi ta bisa músika ku ta trese bida, músika ku ta trese bida. Pakiko? Pasobra hende separá for di Dios ta morto. Palabra di Dios ta bisa nos den Romanonan Romanonan tres binti tres, ya, ku pasobra tur a peka nan falta e gloria di Dios, anto piká ta lokual ta separá nos di Dios. Anto den Romanonan seis binti tres ta bisa ku e pago di piká, e pago pasobra ku bo ta separá for di Dios, ta morto. Ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu. Anto p'esei Kristu a bin muri riba e krus pa nos por tin bida. Kiko ke men bida? Ya, si separashon ke men morto ke men separashon, bida ker men union ku Dios. Anto atraves di Kristu Hesus nos por uni ku e Tata. Amen. Anto esei ta lokual nos ta trese atraves di musika, musika ku ta trese bida i salbashon na tur ku ta pèrdí. Éxito rumannan. Hopi danki. Hopi danki. Hopi Bin, danki. yega. Yega, yega. Nos ta warda boso. Sora, boso a tende, kumsa reserva boso ticket, bo tuma kontakto ku algun dje kandidatonan o pasa na kas di partido, buska bo ticket, pasobra dia 31 di augustus pa ocho di anochi ta bai tin un kos grandi, un un Hope and Harmony Fest i ku hopi speransa pa henter e komunidat di Aruba, pues dia 31 di augustus. I naturalmente Nos tin un personanan mes ku ta kandidatonan di avp ku ta stan e breinnan, esaki ta e kandidatonan nobo, e hobennan ku tambe ta riba lista ku ta pusha pa tene un konsierto manera esaki. I nan ta huntu ku nos tambe. Awor abosnan a bin meskos ku bos a aserká e hobennan aki i bosnan ta preparando tambe pa e ta un kos grandi pa Aruba i ta kos ku aki dos siman lo tuma lugá. Sigur. Speed, un felis tardi, un felis tardi na comunidad di Aruba. Un felis djoeps bendiciona. Pa nos ta un placer di por ta akinan awe tardi pa anuncia nos proximo evento. Nos ta bay tin un evento sumamente bunita, un anochi yena di speransa, di perspectiva, di harmonia. Nos como partido ta enfocando ariba e bon comun. E bon komun ta ku nos ta bai biba den harmonia ku nos komunidat, ku nos komunidat, nos pais por biba un momentonan di harmonia atrobe. I den e kuadro aki nos ta organisando vários evento pa nos por komuniká un mensahe positivo. Un mensahe nos sa ku e realidat di nos pais no ta esun di mas mihó. Nos komo partido avp tin un responsabilidat pa ta lus den nos komunidat i ofresé nan momentonan di speransa i perspektiva i No tin mihó ku nos transmití un mensahe positivo den nos komunidat pa esnan ku dia a dia ta konfrontando realidat difísil, ku ta risibí informashonnan ku ta kousa preokupashon finansiero, sosial, ekonómikamente den nos hogarnan. I no tin mihó manera pa músika pa por komuniká mensahe positivo pa nos komunidat. Nos a disidí ku nos ta bai organisá un evento di gòspel. Partido di avp ta sumamente orguyoso, kontentu di nos por anunsiá awe ofisialmente e evento aki, lokual ku ta importante pa remarká ku ya kaba nos komunidat por a skucha di e diferente artistanan ku nos tin invitá. Luigi Cortez no mester ningun introdukshon, un hóben sumamente talentoso ku vários hitnan. Manera Pas den Tormenta, un alabansa nabo. Nos tin Iron Music tambe, un hoben yen di energia, yen di speransa, yen di spiritu positivo pa impacta nos comunidad. Nos ta bay tin tambe, importante pa nos menciona cu e ta un anochi hopi varia cu diferente generonan den e mundo di gospel. Bo ta bay tin rap gospel, trap, bo ta bay tin ritmo combina, hip hop, pero bo ta bay tin tambe Etienne Yazagaray cu no mester ningun introduccion. I nos ta bai tin invitadonan tambe internashonal, Speed. Nos ta bai tin invitadonan for di Kòrsou, nos ta bai tin e yunan, yu muhénan di Wano Koko ku despues di hopi aña ta bèk na Aruba i nos di partido avp ta sumamente kontento di por hasi e anunsio aki ku Sherry Day Koko i Susana Philipsen, yu muhénan di Wano Koko lo ta di bishita serka nos pa kompartí ku nos nan mihó éksitonan. Nos Comunidad di Aruba total conoce e e e hitnan manera drenta den mi cas y bami mas aleu. Tambe nos ta bai tin diferente otro hobennan manera Alex Tromp, Alexander y Miguel Tromp cu tambe lo bai hiba nan presentacion. Mi sobrinonan. Sí, hobennan yen di candela, bo conoce nan, Svi. Sigur, no? No, hopi, hopi contento. Hopi no focus tambe riba e koki. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Y e meta principal ta pa comunidad di Aruba ricibi un mensahe di speransa, di positivismo y di perspectiva nobo y pa es motibo di mi mes personal den nomber di partido avp nos ta desea di extende un invitacion sumamente special pa comunidad di Aruba den su totalidad pa uni cu nos e anochi aki 31 di augustus di ocho or pa djesunor na Renaissance Convention Center. Bo ta ricibi bo carchinan cerca tur e candidatonan di partido avp y tambe na cas di partido y e balor di esaki ta 50 florin. Nos ta extende un invitacion cordial uni na nos n'e bunita nochi aki. Chris? Yes, una bes mas tambe mi ta invita tur pueblo henter pa yega paso e ta un evento di gospel manera nos a menciona, e ta un evento di fe, speransa y amor unda nos ta bay brinda esey bek den nos pueblonan. Entonces claro cu sigur e ticketsnan ta 50 florin bo por haya nan cerca nos candidatonan y tambe bo por haya nan na cas di partido. Si bo kier tambe bo por yama na 583 09 diesun pa bo haña bo karchinan y haña nan mas pronto ku ta posibel paso nan ta bai hopi lihe. Hopi lihe. Si. 5830911. 5830911 ta e numero di telefon ku bo tin ku yama pa bo hasi bo reservashon di bo ticket pa bo no pèrdè e konsierto No ta kos di aki. pèrdè. No ta kos di pèrdè. Hermano, hopi danki pa tei. Danki. Y tur cos bon pa bosnan tambe, no? Thank you. Bendicion. Sigui cu bo trabou. Esey ta pues e loke ta bira e concierto cu ta bay tin, di un concierto especial cu ta bay tin cu alabansa, musicanan dedica na Señor, etcetera, cu hobennan cu hopi talento cu lo bay presenta esaki. Aruba, mi kier a bisa bo tambe ku nos yega na final di otro noticiero. Mañan ku Dios su poder nos lo tei un biaha mas ku Enfoke. Mañan nos tin like and share, mañan nos ta un noticia completo yen. E aso nos ta pasa over mañan. Nos tin hopi premio mañan. Pues bo no perde bo noticiero di Enfoke mañan. Mi ta stima boso tur. Bai poko poko y nos ta topa. E mañan djabièrnè ku Dios su poder. Pasa kampion promé ku tresor, buska bo saku di piská, pasobra nan ta warda riba bo ke djampou, pasobra mañan djabièrnè ta dia di kome piská sabroso na bo kas. I na kampion bo ta haya e pargo i e mero e djampou ta warda riba bo. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualker klientenan ku no a us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Mi tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan diesocho luna sin interes ku Crown. Djasabra 24 di augustus Kooyman lo tin un summer sale ku 15% di deskuento den full tienda pa 12 ora largo! Sí, di shete ora di mainta pa shete ora di anochi probechá i hasi bo kompras na Kooyman i risibí 15% di deskuento. Risibí un pèchi di Kooyman regalo ku bo kompra di mínimo 75 florin. I spin e Fun Miles Wheel of Fortune pa gana punto i premio entre 10 or i 2 or. Kermen no pèrdè e summer sale aki, djasabra 24 di augustus na Kooyman. Kooyman.